Pamodi é un kuza ki tu faze pa un monton di anu, bu ka ta muda-l nun dia. Ka ten ningen ki ta straga-u bu dia, pamodi bu sta super kontenti. Ma ki tal si N fla-u si, ma bu ka pode manxe manhan go? Algen sta si, ah, un spinhu ten li si. Who cares? Monti algen ta, ta, é kel kuza li, ah, N ten, N ten. Vergonha, otra bes é vergonha. Nha sonhu é djuda sen nada, sen pensa nada em troka. Seja benvindu a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Oji na stúdiu nu tene un jóven, sénpri N ta uza kel spreson li, jóven izénplu, ok? Kel-li ki é spreson ki N gosta uza na kes pesoas ki kria un ekilíbriu i mantén kel ekilíbriu É ka perfeitu, mas e sta na un exselenti path. I e ka era si antis, el era diferenti i toma kel disizon di sigi un kaminhu ma midjor na kontrola tudu anglu di se vida, financially, fitness, familiar, tudu sta kontroladu i N ta sigi-l, N ta odja. I ten un kuza Erickson tanbe ki N ta aprisia di bo ki faze-m faze-u kel invitation pa bu ben li na Black and White Podcast. Pamodi dja dura ki N ta odja-u sénpri pa tras ta suporta. N ta agradise-u pa kel-la. Yeah, mutu obrigadu, mutu obrigadu pa konviti. Yeah. Yeah, so é un prazer sta li. Boa tardi desde já tudu algen ki sta ta ben odja ou ki sta ta odja na momentu. Nhos kunpartilha pamodi algu ki nu sta ben papia oji li sin N sabe ma ta sirbi pa nhos ki sta odja i ken ki nhos kunpartilha pamodi nhos ten algen ki no nu ka konxe e Yeah. Nos, principalmente nos ki ben di Cabo Verde, Djukari fla tudu, obrigadu pa introduction, Yeah. pa kuza ki kontise ku mi, ki sa kontise i ki sta na kaminhu pa ta ben, N sabe ma ta inspira monti otu algen. Exatamente, exatamente. N ten ki ta fla kel kuza li, família ki sa ta ba odja-l na YouTube, nhos subskreve na nos YouTube channel pa djuda nos, uh, pa djuda nos pájina txiga, na nos kontiúdu txiga na más txeu pesoas, uh, dentu di Merka i fora di Merka, na tudu parti ki ta papiadu língua kriola, nu kre pa Black and White spread kel puzitividadi. Uh, Mano Erickson, uh, thank you pa aceita convite, primeiramente, tem que ta falou kela. E Mano Erickson, uh, nu sempre li na Black and White Podcast, nka pode fugi di, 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 di kel background lá na Cabo Verde. Nu ta vive Claro, num claro. país que, que nu bem djobe vida, mas e nu ta crescer bu background lá na Cabo Verde, falando de bu infância lá na Cabo Verde. So, uh, bom, ami nasci na Brava, Si algu, talvez monti algen ka saiba ma ta fase. Tra pode, tra Bo ta fala, bo ta fala, às vezes bo ta fala kel brava sima nha mãe ta papia próprio. Yeah. Ma mi nasi na Brava, N kria na Brava ti sexta klasi i inda N staba na Brava. So, li, algen ki é di Brava pratikamenti sabi modi ki foi nos juventudi, é, por exemplo, é kriason di gadu, nu nu vende tudu kusa ki nu ten ki vende, leti, queijo, tudu kusa, kel-la ki foi nha infância. So, Juga bola ku mes. Juga bola ku mes, ben kalsa sapato dipôs ki nha só kis tempu di ba di ba festa. E já di 5, 6 anu pa riba ki ki nu ben kumesa ku mas. Um, modi ki modi modi ki N ta fla-u, nos infância ka foi fácil, Uhum. mas foi humilde, pamodi nha mãe nha mãe ten 5 fidju só matxu. Uhum. Ah, bom. Ok, nos é só matxu, tudu kusa ki é di mininu fémia nu nu prende faze. Ok. So, tinha ki fazeba tudu kes kuza, laba losa, tudu kes kuza ki realmenti si o ki ten irma, é irma ki ta faze, mas nau. Nu ko, es ki nu kria. Mo ki nu ben sai di Brava é o siginti, nu ben sai di Brava pamodi Brava ka ten kondisons en termus di saúdi. Uhum. Primeru era nha irmon mas grandi ki tive problema di saúdi, respirason, respirason ka ta ten komu trata na Brava, nha mai ben praia. Uhum. Mas si nha mai ta fla-mi, praia, oh nau, kila kila, mi é so pa N ba trata ku gana ba pa Brava. Bom, nha irmon ben di, di praia fala assim, não, moço, no, no pouco minha mãe custa na casa, na lá praia, moço. Txeu algen di Fogo gosta, Fogo ku Bravas gosta imigra pa praia. Yeah, yeah, yeah. So, mas ainda nha mãe ka kris kel kusa, mora na, na praia não. El ba praia só, é só porque kes kusas assim. Ben kontise un kusa ku mi, ela di ki nu move pa praia go. Ben kontise ku mi, tive un accidente di bicicleta. Yeah. N ta lenbra-l sima ki foi asi onti. Nha mai tinha un festa di kanpanha, na kes tenpu di kuza di kanpanha, e e dexa-m na kaza. Mi N ka tinha gana ba nunka. Bon, mi tinha nha bisikleta di nha irmon la, ma bisikleta ka sa ki bali. El fla-m si, Ka bu sai, dizimola. Si bu sai, ka bu panha kel bisikleta li. Ami, gana pa sai, N fla, Nan, N ka ta Bu mexe panha nau. da na merda. N ka panha, bisikleta ka tinha travon. Yeah. Primeru dixida ki N panha, bisikleta ka ta para. Uhum, Ka ta para, N, N kai di kel aksidenti ki nu ben para pa praia agora di un vez. Yeah. Era un sa parse no sa na Pa praia 99 pa konsulta. pa konsulta, pa Yeah. N da pankada na, na perna gravi. Yeah. So, uh, N staba kuasi fika manku propi. So, ma inda N konsulta la na Brava, ki falta di kondisons ki tinha la, es dexa-mi kuasi fika manku. Pasandu 10 dia, uh, N ka sa konsigi anda, nha pai, nha mai manda-m Brava. Ei, Praia. panha nu ben praia. So di la dja nu ben praia, nha mai fla si, acho ki N ten ki pensa nes kuza di muda pa li, pamodi si tudu bes ki un kuza kontise nu ten ki ben. I inda nau, nu ba pa Brava otra bes, el nha mai ben djobe vistu ben Merka, dipos go ki el ben, el fla si nu sa mora, si nu sa mora na praia nu ten ki mora na nos kaza, nu ka sa mora pa kaza di ningen. Senpri nu foi asi. Nha mai ben trabadja kes tenpu ki el sta li, ku nos animal ki nu tinha la, nu bende tudu, nu nu el faze Kaza na praia, nu muda nos tudu pa praia. Hum, nhos faze kaza la na praia praia? Faz, minha mãe faze kaza desde 2000, el faze kaza na, na Bela Vista. Oh, ok, la Bela de Vista. De la ki nu muda nos tudu pa praia. 2000 ti kantanu ku fika dentu praia na Bela Vista? Te 2005. Ok. No, de setembro de 2005 mesmo pa Merka. Ok, Bela Vista é perto monte, é yeah. monte. So, dja ba Bela Vista txeu praia. So, não tem monte de família lá. Era entre Bela Vista, Palmares, Monte Vermelho. Yeah, tudo, é tudo aquilo mesmo. Yeah, é tudo aquilo mesmo. Só bancava completa, Sexta classe ki N faze la Brava. Nada mas. Bu ka ten mas skola? Kaba liceu, no kaba nada. So pamodi kandu nu nu ben pa praia dja ben ku kel objetivu di ben, si bu sta ben pa praia bu ten ki al trabadja. Ten ki al trabadja. Ten ki al tra na obra, dja sta dja sta mas grandi, nhas irmon mas grandi tudu, nu tudu ben nu ba trabadja. Skola dja fika pa tras. So sexta klasi ora ki bu ta fla nhel izemplu na e liseu ou kuzé ti e ti kuzé e ti. No mi nka txiga di ba liseu. Mi ba liseu so djobe pikenu. Studa nu ka nu ka studa. Studa ki studa mas ki ba liseu e nha irmon mas pikinoti kel otu mas grandi di tudu. Mi kes otu nos nu ka nu ka liseu ninhun. Ok so dipos di di praia ya dja nu intendi nice e un inisiu humble ya ki muntus di nos ten ya bravo e un e un kou koitadu right Ka sei se kel-la ki é spreson, ba ka ten kel dizenvolvimentu moda otus ilha kuazi. Prinsipalmenti en termus di saúdi, Brava é di kes pioris. É kes pior. Yeah, I N te data di oji, na 2025, Brava inda ka ten un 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 kau di klínika stável, si, pur izénplu. Yeah. Nos tudu kuza nu ten ki ba, mas prinsipal, prinsipalmenti si kebra un brasu o kuza nu ten ki ati fogu. Ka ten nin komu es kuza-u brasu la Brava. Paske kel-la so pa odja Ti inda data di oji mo ki nu sta fatel na Brava. Em termu di transporti tanbe di kes pior ilha ki ki sta em termu di transporti. Erikson, mi nba, dja nba Brava, nba Brava na kes kuza ku ta fazi di bu ta ben di praia, bu ta pasa pa Brava pa bu ta Fogo. I nba nba Fogo tanbe kes tempu ki ka tinha kax, ki bu tinha ki ta pará na meiu mar, renta boti, bai, nta lembra pikinoti. E nava danda? Não, bo, bo, mi ben sai di Brava, kax dja staba go. Kax dja staba. Kax dja staba. Kax dja Ma mi ta lembra pikinoti ma nha mai dja leba-m fogu ki N ta dixiba di barku ta pará na meiu di mar, bu ta Boti ta apanhau. Ya, boti ta apanhau, bu ta ka txiga Ya, téra. nha, nha mai ku nhas irmon faze-l, ma, ma kel kuza é fudidu, É fudidu, right? Imajina. Imajina barku, boti rabida, abo ka se nada nem nada. So nu entra na parti di imigra pa Merka. So, imigrason ki ben pa Merka foi o siginti, nha pai ki dja staba li, nha pai ki pon li. So, nha mai tanbe dja stivi li, ma nha mai senpri ta bai ta binha di vistu. Inda kantu mi N atxa nha mai li, N atxa nha mai li, el fla, N sta li so ta sperau. N ben pamo nha pai, N ben ku nhas 3 irmon di ladu nha pai. Pamo nha pai ten so un fidju ku nha mai, kes otu nhas irmandadi di ladu pai e nu ben djuntu. E Mi era mas grandi di es, tanbe li N ka ba skola. Mi N ku 19 anu, ma inda N pode ti baba skola algun algun kau. Mas komu es é mas pikinoti, es tive ki baba skola, mi N ka bai. Dja é pa djuda kes otu. Senpri senpri N foi asi. Mi N ben é pa djuda kes otu. Nos é pa nu djuda kes otu. Kes otu ba skola, mi era pa N djuda pa djunta pa paga renda, kes kuza asi. Ben ku 19 anu, moda mi, ya. 19 anu ki N ben li. O siginti, kantu N txiga li, é o siginti, mi N tinha, odja, odja mo ki ki sta programanu, xa N fala nes parti li pa mi é super importanti, mo ki sta programanu ki nu ben Merka, pa ken ki sta odja, ki sta na ideia di ben Merka. Nha ideia ki N tinha na Kau Verdi antis di ben Merka era o siginti, ah, ave Maria, mi si N ba Merka, keli, keli, kela, kela, senpri N ben ku ideia di faze kaza Kau Verdi, manda karu, tudu kes kuza li N tinha na ideia. Ma kantu N ben Merka é o siginti, di inisiu es fla-m si, oh, Odja, djobe un trabadjinhu. Basta ten un trabadjinhu, faz bu, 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 bu karta. Ker dizer, primeru objetivu ki bu ten ki faze. Kel-la kontise. Ma un anu pasa, dos anu pasa, tudu ki sonhu ku es ki bini ka obi, el ba ta móre. Yeah. Você entende? Pamodi kel-li ki maioria di imigrantis o ki ben, da, é ka só li na Merka própi. Própi o ki ba pa stranjeru, é kel-la ki sta plantau ken ki ba txa antis. Yeah. Basta bu ten un trabadjinhu, bu ten un karru, Dja ki zotu é só pa bu. Ya, ya, ya. Pô ka pensa fora kaxa. Ya. Vive, Bu ten ki fika. Vive safe. Ya. No. Ya. Kel-la kontise ku mi pa un monton di anu. So, fast forward. Para más o ménus 5 anu i tal moradu ku nha velhu. Dipôs N tive ki toma nha distinu, ma mora mi sô. Ya. Ya, dipôs N ben. Ku kantanu ku amor bu sô? So, N ben ku 19 anu, 5 anu dja N dja N saiu di kaza di nha pai. Ma N ba mora na se kaza, pamodi el ka kunpra kaza, ma N ba mora na un pizu ki mi ki ta paga renda, ma mi so. Ya, ya, ya. Ya. Kel fazi li é un fazi ki, sorry pa mostra tra atenson di bo, ma N ta poi nha speriensia tanbe li, un fazi ki N pasa li na Merka y N ta kre fla algen el, y jovens ki sa ta odja-nu, e foi un fazi pa mi difisil. Izénplu, N ta sta na kaza família y família ta falaba y ta ta mostra-m ma like ajuda é ka pa sénpri. E ten ki ten un ténpu ki bu ten ki ta djobe bu lugar pa bu bai. Y ami un jóven di 19 anu, 20 anu go, N sta la ta pensa, nha genti, N ten ki ta aluga kuartu pa N mora mi sô. Nha tiu ta fla-m, oh, kel mos la sa moradu la, sa kuartu di renda la, nta, mo, kel kuza ta dueba mi, mo. Ami gaju ki kria na Kau Verdi ku tudu kuza, pa bo pa N podu dentu kuartu bo so, mo, nta manxe txora dentu kuartu. I, ma nu volta go pa pa kel pa kel pontu la. So, nu kre sabe di Erikson antis di I sima ki N fla na inísiu, kes tudu anglu ser kontroladu, Erickson dja foi bo, pa N odja fotu ku poi, dja foi kel gaju ki ta daba, ta fazeba se paródia, ta andaba, ta toma se drink, ta kuza. Oji bu ka ta bebe, right? Toka na pontu ki bu toka li sin é kel kuza di mora bo so. O ki mora bo so bu ten bu ten txeu tenpu. Si bu ten bo so, kuza ki bu ten é amigu, dipende di ki tipu di amigu. O stória ta sigi, so dipôs ku ba mora bo so, ya, más liberdadi. Más liberdadi, sai óra ki bu krê, ningen ka ta fla-u nada. Na kaza nha pai, mésmu ki N tinha kel liberdadi, mas bu ten ki mostra kel respetu. N tinha pikena na kel altura, N moraba ku nha pai, mas pa N fla-u, N ka ta traze pikena si nha pai sta na kaza. Pamodi mi ku el nu ka kria djuntu tinha kel bastante respeito. Au, kantu ma amor mi só, já não, kel kusa já não é. Eu um ta subi hora ki da. Yeah. Você entende? Yeah. E kel um ta xintiba proud pamodi um ta subi gosi, ta dixi, kel outro ta subi kel outro hora, ta dixi, dinheiro um ta, tudo kel ki N pega N rabenta, mas bu ka tinha um, um controle pamodi bu ka ten ninguém di pontau dedo na bu lado. Dipôs N ben pega um pikenu N pô na pé, também N ka sabe mutu ta, ta, ta anda na kaminhu dretu ka da. Nu ka dura mutu txeu. Kabesa di Un anu dja É fásil. é, é, é da baxu. Tudu kel-li kontise, kontise ma é kusa ki N ta oita kontise tudu dia na sosiedadi, N ta fla, kel-la pasaba ku mi. É, é bon algen obi i konpartilha es, es, es kuza li pamodi kuza ki kontise ku mi é o siginti, kandu nha mai ben, Duranti kel ténpu, N sai di kaza nha pai ma mora nun otu kaza, pamodi N sabe ma nha mai sta binha, N tive ki tene más spasu. So, i N kontinua na kel mésmu vida, paródia. N ta trabadjaba, N tinha bon dinheru, N ta fazeba monti dinheru, mas N ka ta, N ka ta, txeu sugunda-fera N ta fika ta pensa, kuzê ki kontise ku mi? Undi kel dinheru bai? Undi kel dinheru bai? N ten bas, mo mi, xa-m fla-u modi ki N ta fla, o ki ta fla nhas vida, N ta fla ma N ten, N ten monti amigu, é o siginti, tudu kau ki es odja N sta fla, N odja un anima mos. N odja kuzê? N odja un anima. Ok, Sabe ya, pamodi ki ya. es ta fla-m kel-la? Pa ta Pamo, pagaba. pamo N ta pagaba txeu. Ya, ya, ya. Dipôs N fla, tenta un mi, N fla, pô, Erico, so bo, bo go dja li dja, dja, dja sa ta pasa tudu es anu, dja sa, dja N sabe kuzê, mi ben la, mi, mi muda kel stilu di vida a partir di 2010, 2012, ki nha mai ben. Kandu nha mai ben atxa-m, atxa-m na kel stilu, el txoma-m atenson un bes, el fla-m si, oh, N ka sa, mi N ka sa ben papia na ku bo asi pa bu pensa ma N ben pa N manda na bo, é ka kela nau. Mas sta konsedju di di más grandi ta obi, prinsipalmenti di bu mai. Senpri bu ben di obi, N ta atxa ma bu ta obi keli tanbe. Abo Nunka bu foi má rapazinhu, é ka pamodi bu sta fla bu sta má rapazinhu, ma kel kaminhu ki bu sta ta bai, Bu ka tene futuru. Bu ka tene mutu, kel ki bu fla bu ben pa bu faze, bu ka bu ka ta konsigi faze. Di kel manera. Ami dja N atxa ma dja N fazeba txeu pamodi dja N teneba sidadon, dja N poba nha mai li, bu sta ntende? Kela dja N dja N atxa ma, ma é ka kela, ela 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 tantu el sta li na Mérka, koma el sta na Kau Verdi, el ta na kel mei. Ma ela fla, nau, mi N kre odja kuzê ki bo bu ben poi N faze, kontise. Ma é ka di kel manera li sin. Un bu sta gordu, ki N sta gordu mesmu, ma mi mi ka obi magrinhu. Mas ora ki bu sta ta bebe, Bu intxa. Konduzi kamion, bo dja bu sabe modi. Izatu. N kaba pa, ka nporta ku treinu, ka nporta ku nada kes kuza la. Pikena N tene, ma basta bu ten dinheru pikena bu tene. Ya. Si é bon pikena bu ka sabe. Ya. Mas basta ten dinheru, kes kuza la tudu ta ben. Kela ki leba-m ma kaminhu. Izatu. Erikson, uh, so kuzê ki N kre, un pontu ki N kre poi li. Txeu jóven ta sta na kel vida ki bo staba antis, right? Kel, mm. kel tipu di, nu ka sta li pa nu judge. No. Ma ami, LP, N ten kuazi serteza ma muntis di kes jóven ki ta resebe, ta gasta dinheru, ta vive kel vida loka la, sta bon, ten fazi. Yeah. Ten fazi di vida ki tudu jóven ten ki ta pasa-l. Claro, ten ki claro, ta faze-l. claro, claro. Nu ta respeta kela. Yeah. Ma ten rapaz ki idadi ta entra na 30, na, na, na 35, na ti ki inda sa ta struggle ku sai di kel vida la. I es kes rapaz, es pode sai na rua tudu ta ta bola, ta fai muntis kuza, ora ki es entra dentru di 4 paredi, kel pezu ta pasa-s na konsiensia, manu, idadi sa ta bai, abo bu sa resebe paycheck, bu sa ta vive paycheck pu paycheck, é, é ka un kuida di bu saúdi. I un bês N ta panha N ta kumeba sima ka sei kuzê, sima ka sei kuzê. Gósi óki N ta kume sértus kumida N sa N ka sa xinti sima antis. N sa ta faze-m mal. N sa ta ingispa. N sa N ka sa xinti sabi. Nu ka ta ser tudu ténpu nu ka ser kel mésmu. So, éru di ki es tipu li si bu ten ki da más ô ménus te 29. N ten un irmon di meu ki faze, kantu faze 30 anu, fla, Odja, tudu kel ki bu faze éru ki bu faze te li, djobe es últimus 10 anu li sin, ki bu ta fla bu sta maior na mérka, kuzê ki bu faze di realidadi pa bu odja di 2000, I mean, di 30 anu pa riba ja, stória é otu. Pamodi kela ki kontise ku mi. Kantu nha mai fla-m é o siginti, N fla si, ma mi ki toma disizon. Bu ka ta, ningen ka ta troka si bu ka toma disizon. N toma disizon, N fla si, uniku manera N ta para di sai. N pa, N tinha uns tenpu mi ka ta sai. Mas kel kusa ta kumesa ta puxa-u. Ki mudjeris, amigu txoma-u, na odja bu bira adventista, bu ka sa ta sai. Bu ta igreja adventista? Nau! Só un ka sa ta sai. Es ta brinkaba, es ta brinkaba. Un ka sa ta sai, un otu, es ta txoma-m, N ka ta tende. Só bo dja vira adventista kuzê? Nton bo é ma amigu o ki kre trau fora esi, esi bo ki ten ki po pedra na txon pa bu xinti bu fla na N ka sa N ka sa faze N ka sa faze prontu. Ya, nton ora kumesa ta sai otra vez. Kumesa ta ora sai, kumesa ta ora sai, di vez en Yo, N kre pa fla un kuza verdadi, N kre pa fla un kuza verdadi. Ka, uns kantu bes, bu ten noson uns kantu bes ki ki bu struggle entri kel N sa para foi tudu kes vida la N ka kre faze-s mas dipos bu torna kai bu torna faze-l e kontise couple of times right? Yeah, uns, uns, uns 3 ou 4 ves. Uns 3 ou 4 ves. Alright, alright. So, bom, tudu bes ki mas Não, ki não, aquela sa pouco. Depois de um bom rasseca, eu nunca, nunca sabia mais, nunca sabia que as Não, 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 não. Midjora txeu e não continua ta bebe. Governo ta bebe de vez em quando. Mas di para di kes di sai tudu fin di semana, kel uns 3 ou 4 bes. Ma mas ki ta poi mi sai, kuzê kuzê. Para além di amigu n kumesa ta korta, ma pikena. Oh, mudjer, nha era Mulher, mulher. Ya, mos. Graças a Deus inda ma muda kes stilo. É ki mi ta fla, ora ki si bu kre muda ten ki dexa di ser puteru. Ya, ya, ya. Ya, omi, omi si kre muda ten ki korta puteria. So, Ke ku un kuza fásil. Ke ku un kuza fásil. Provavelmente, Let's be honest. si bu é kustumadu na kel kuza, pamodi nos kultura é fudidu, mos. E algen ta fla-u, ah, si bu ten txeu mikena bo é Nhaku. bo é nhaku. Kel é kultura ki nu ben del é pur isu. Mas é kes kela nau. Oji en dia N ta fla, pora, otu algen propi N debe pidi diskulpa, un di kes mininu N debe pidi diskulpa propi. Ya, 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 get it. So, N pasa uns tenpu, N tora, N tora kuza dipos, kantu nha amiga fla-m si, odja, Bo si bu ka muda kel stilu la si ami N sta trau di nha lista di nha amigus. Pamodi ela ela ka ta bebeba, el ka ta nada, el ta ba vista igreja, kasa ta treina, mi dja dura un tenpu sin ka oiaba el, kantu el ben oian el intxi-m di tudu ki skuza, bo sta feiu, bu sta gordu, mi propi si era si N ka era bu amigu N ka ta raxaba ku bo. Embarrass bo. Ai, N fla, fe maridu. Tudu kila se pasa ku mi. Dipos N fla, ok. N para uns tenpu dentu kasa, ka ta nunka. Ba trabadju, ben kasa, ba trabadju, ben kasa. Ka ta sai nunka. Kumesa ba nha jináziu, el kumesa ta djuda-m dixi di pezu. Kantu dja N ten uns tenpu, ki N oia ma N sa ta ba kaminhu propi. Amigus ka fika ta txoma-m mas. N fla, oh, kuza dja kumesa muda. Realmenti, é kis ki sta fla-u. Ka ten amigus, so kumesa disisti di faze kis kuza ki ben di faze, bu ta odja si ten amigu o nau. Nau, ka ten. Konta na dedu. Familia, alguns kumesa ka ta konvida-m ses festa mas. Yeah. N fla, eh, midjor kuza ki kontise propi é kel-li. Nhos sta faze-m un favor. É un favor. Di la pa dianti dja kuzas ba ta troka, ba ta troka, ba ta troka, dja últimus 10 anu li kuzas bira konpletamenti diferenti. Exato. Agora, n termu di para di bebe é o siginti, i N kontinua ta bebe. N ta bebe kasual, kasual, kasual. Últimu bes ki N fla N ka sta bebe más é o siginti, Mané karvon tantu moku ki N staba, N konvidadu un aniversáriu, N trabadjaba kel dia, kansadu, N ka durmi, N ba kel aniversáriu. Na ben ki N ta ben, na lus, lus dja da burmedju, da verde mi sparadu la, da verde, burmedju, toda da da da. Kantu N korda, pulísia bate na janela, si fla, bu sta ok? La da dja N korda, logu N bira friu. El fla-m si, para alén di algen txoma-nu ma bu sta li, anos dja nu dura más un minutu li, bo inda bu sta li? Lus dja dura ki da. N fla, ah, vê. N konta-s nha stória, N fla, ah, é. Es ka dan, es ka dan teke, es ka dan nada. Yeah. Só ki es ka dexa-m ba kaza na karu kel, kel, kel noti. Es fla-m, karu fika li. N pasa mesmu kusa. So, pa mi es oia, es faze-m tudu testi. Anda na linha, N ka sa si faze-u kel-la. Yeah, Anda N ka na faze. linha, ponta dedu, tudu kes kusa la. Kel é kusas ki ta kontise pa algun razon. Bu pasa testi? N pasa na testi. Ok. N pasa na testi, pamodi N ka sa kel tantu moku. Mas si era otu algen runhu, es ta, es ta, es ta fitxaba mi propi. Mi Yeah. N ten CDL, CDL sa é dobro. Yeah, N fla, dja, nha kabesa fika ta fla si, dja N perde nha lisensa. yeah. Mi ku fidju, dja N perde lisensa. Dja N ten nha filha, N ka ten kel osi ki na otu li, ma N ten nha filha. N fla, pora. So kel-la ki fika ta na kabesa, dja N perde nha lisensa, dja N perde lisensa. N pasa tudu kuza, es dexa-m bai. N fla, dipôs di kel dia, N fla, mi ka sabe más. Yeah. Pau, kuz ki bo ta pô dentu barku pa kria un problema. Yeah. Yo, nha mano, N ten ki ta fla kel-li, nha, nha parti N ten ki ta pô-l ali na podcast, yo. Dja N kontaba el antis, ma mi N ta fla-u, yo, N pasa something similar kel-la. Oia. Similar. Mi go N ka fazedu testi. Polísia dja baba nha kaza un dia antis. N ka sabe, N sta faze long story short, sinon N ta konta-l pa txeu ténpu. Nha mano, polísia baba nha kaza antis, ba faze investigason di tiru ki dadu, ki entra dentu nha kaza. E N konta-l nha stória, mi é di Kabu Verdi, I do this at trucking company, pa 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 pa. Yo, next day, polísia para-m frenti di Vicente Bedju e mamoku ta da di ladu, pon light dentu rostu, foi you. E foi you. Kantu ki N djobe dentu rostu, foi kel-li é kel mesmu polísia ki sta la nha kaza onti. E fla-m para kel karu li, e N staba total loss. I was drunk. N para kel, e fla-m para kel Ten karu. CDL? N tinha CDL, N tinha tudu kuza. He knows. E fla-m para kel karu li, nhu anda pa kaza. N para, e fla-m ma nhu ba toma xavi la na skuadra. Sorti. E yo, mano, sorti. Kel-li ta fladu sorti, bro. E yo, N panha-l la i el. E txiga e fla-m si, e dja konxen, dja odja nha família, dja odja nha kaza, e sai ma mi N sta do good N vida, e ka kre da-m atrazu. So ami N xinti mas guilty pamodi mi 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 N konxe-l na kaza, nha pai tive 5 anu sen lisensa pa DUI. Ami pa N kontise-ba mesmu kusa ku mi N ka ta purdaba nunka mas. Ma sigarru nunka nunka N gosta del, nunka, ma bibida tanbe nunka N foi pizadu si amigus. Kela ki N ta fala, bu ten ki sirkula. Si bu kre muda, bu ten ki djobe bu sirkulu mo ki sta. Ten ki pinera. Ten ki pinera. Pamo oji en dia N ten monti os otu amigu, mas totalmenti diferenti. Ta leba-u pa otu kaminhu. Ya, no são diferenti otu pé. Pamo, xa N fala, dipos di tudu kes tenpu li ki ya pasa, tudu kes kuzas li sin, na kes inisiu N fika ta xinti kulpadu mi di kes amigus ki dja bai. Tipo, N fika ta fala, pora, mi N ten txeu algen gosta di xinti sozinhu. Pamodi solidon pode, bu pode xinti oki bo só. Você entende? Pequenas, tudo kes kuza mais ou menos ba ta afasta. Mas, graças a Deus, inda mais afasta propi. Como se, se, se es ka afastaba, oji N ka tinha kel vida ki N ten oji. E kel ki N ta fla monti algen. Si, odja, si bu ten ki pasa pa momentu erradu, momentu mal, pa bu, pa bu, Deus ta pô-u na otu kaminhu, ora ki bu pasa pa kes kuza li, si, nada ka ta ser fásil. Bu, bu, si bu, si bu kre ten un vida bon, bu ten ki pasa pa momentus difísil. Bu ten ki ta pasa pa momentus difísil. Yeah. Erikson, ami N ten ki ta ben poi, dja N kustuma poi bebida di ladu pa dos anu i tal, i tal, like N ka sa di dos anu i tres mes. Agora, si bu poi dos anu, tu konsigi poi pa senpri. N poi, N poi-l, yo, ne, ah, N faze-l konsentradu, N ka ta bebe, so benefísiu, tudu kuza ta da dretu. Era kes inísiu ki N kumesa a poi, ki everything na nha vida ta inkaixa, tudu kuza ta bai bunitu. Yeah. Ma N kai na un intentason un dia, Dipôs kila. Amigo? Uh, ansa fa cara podre li na podcast era mudjer. I'm sorry, N ka conta mentira. Nha mudjer dja sabe. So, Mudjer dja sabe. é pior ainda. Nha brother era mudjer. Kai num intentason, nha mano, N desalinha completamente. Desalinha completamente. Ma ami dja mi é diferente, nha mano. Ami é um alguém que ó que bebe dja ami é diferente. Bu konxe kel nice LP li? Kel outro LP bebedu nem bu ka kre odja-l. Ka ta controla. Ah, ka ta kontrola. Não, Eh, não, não. Mi ka, mi ka era assim, não. Kes kuzas di, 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 di drive li, ki N kontou, N dou un izénplu. Yeah. Dja N faze like três bês. Yeah, três bês dja N pasa na sorti. Bom, bom, kela, kela ku faze mais, não. Yeah, yeah, yeah. I just share Bo, nha, bo, nha bo, bo, experiência. bo tem razão. Kel é um motivo suficiente para o povo de lá de um bês. Poi de lado, Ou é que trazer, ah, bom, a mim hoje em dia então ele é que trazer, é que trazer para mim num vantagem antes nem que tá trazer. E por isso que então tudo que os outros nem a lado ou mesmo dica. É que, olha, vou poder beber. Tem um monte de alguém que tá bebe que, que tem sucesso na vida. Só que me é que se trazer nada de vantagem. Tampouco pior. Um tá gastar seu dinheiro. I think cada quem, se você consegue, ah, se você tem aquele domínio, you know, good, do it. Mas tem alguém que é para fazer. At all. Tem alguém que é para... Antes de não continuar, chama só um exemplo que um mostra um amigo de meu. É fala assim, mas, mas a pressão dinheiro, já fala, claro. Por isso que eu faço aquele vídeo aquele dia. A pressão dinheiro não fala assim, ó, Pistão. buta bebe, buta fuma. Ba undi ki kes dinheru, di undi ki es dinheru ta ben? Mo ki bu ta, mo ki bu konsigi fuma 2 masu sigaru pur dia, bu ta fuma padja, bu ta bebe, di undi ki dinheru ta ben? Mi kel ki, kel ki N ta imajina. Si bo ka ten dinheru pa paga sertus bel, di undi ki dinheru ta ben? N faze-l un konta, N ta fala li na live video, talvez si bo ta fuma bu pode ka sabia. Un masu sigaru é 13 dóla. Bu ta fuma pelo menos 2 por semana. Faze-l na 5 anu, bo é kantu ki el ta saiu. Faze-l na 20 anu, odja, N ten na telefoni li sin, ki N faze konta se frenti, N ta fala li sin pa tudu algen. O ki algen fama ka tene dinheru, na realidadi el tene dinheru. E ka sa maneja-l E dretu. ka sabe di undi ki es, di, di undi ki se dinheru sta bai. Yeah. N ta mostra. Ma, mano, e- Na kuase 40 mil dóla, na 13, na 13 dóla, por dia. dos maços de cigarro no, no semana, vamos pôr na semana. E ta daba kuase 40 mil dóla. Yeah, e, eh, mano, ten ki ta ser rambo na papia na kes asuntu li. Xa-m explika un kuza ki kontise ku mi last week. Last week. Yeah. E, mano, vísiu é vísiu. Ka, e ka ta troka faxi. Pa bu tive bu tranzison, bu fla bu tive 3 bes, é vísiu é vísiu, yeah. Mo ki ah, tem ki ta ben desde raiz, mo ki bu kriadu, mo ki bu odja, I don't know, something tem un explicason pa el, pô, é un kuza like something ki é mas forti ki bo. Xa xa só konta un história ki kontise ki bu konta di cigarro, Yeah. xa konta un história ki kontise antor dia li. Yeah. Dos dia atrás li, e N tinha uns trabadju pa N faze na troka, N tinha uns kuzas pa instalá na nha pickup truck, tem un homeless ki ta sta na nha na ta paka la na Home Depot, bera nha kaza. Yeah. Sempre ta manda mensagem pa pa arranjar trabalho. Ele era mecânico 7 anos atrás, ele trabalha na mecânica, ele vira homeless, ele com sua mulher. So, uh, N ta arranjal buscar manente, N dá-lhe 50 dólares, né? As dias limpou na carro e no dois dias no sa ta andar tudo cota, compra ferramentas de pneu, coisas assim. E um dia N paga-l 160 dólares, aquele outro dia N paga-l outro vez 160 dólares. Naquele primeiro dia que N paga-l 160 dólares e Primeru, primeru, antis di N paga-l, antis txiga final di dia, Luis, e can I borrow uh, uh, 10 dollar let me buy un paku sigaru. Un dia N txiga N kumpra-l un paku sigaru. Nu da un xis volta, xis volta, Luis, can I borrow uh, 30 dollar, please, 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 just to do this, to that. Txoma ba nkontra ku más un mos na karu, I don't know what ki kuzê ki el faze, can you just pull up right there, entra ben, pa ben, dipôs ami ta sai ta ba otu spirienti, dja é droga. E, ma, inkrivel ki paresi, kel mos é konsienti, el ta papia ku bo konsienti, el ta papia ku bo tudu kuza normal. So, e na kel 160 dóla ki da-l, long story short, e dipôs más tardi dja ba kunpra dôs Red Bull, dja ba torna kunpra, sô porkaria ki el faze, kel-li ki é pontu di stória, sô porkaria ki el faze ku kel 160 dóla ki N sa ta pagaba el, kel kunpra un bandexa pizza, na kel final di dia, N ben longa-l, izénplu, más 20 dóla di troku. Ok. Nha manu, vísius eradu, tudu kuza eradu. Dipôs ben kel otu sigundu dia, o mesmu stória, N fla, damn, N papia ku nha brother Edson própi, N konta-l kel mesmu stória li ki N fla, nha manu, vísiu é un kuza tafu. Kel mos poi sô lixu déntu del, mo, e kunpra un Monster, un Red Bull, N para N rifliti kel kuza, man. Nu pasa na Spencer pa e panha padjinha, el tudu kuza ki é tortu e sa poi déntu del. Bo, claro, vi, vício, pamodi é un kuza ki tu faze por monton di anu, bu ka ta mudal nun dia. Por, por isso ta fala, vício, vício é o seguinte. E e tene kel kuza go dentu del di kre muda. E tene, e ta odjan e ta flan. Não, bu, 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 bu kre muda, ma bu ka po, bu muda bu ka pode sa ta frequenta o mesmo lugar ki bu sa ta frequenta. Ochi, bu, bu fla nhu, nhu sai tudu volta kel de kau ki el ki el konxe ki el kustuma bai, oi? Bo pa bu muda. Ah, bom, bom, mi pa N paraba di, di kusa, N tinha ki paraba di sai. Pamo ki algen ta ba rekupera? Pamo ki algen ta ba kau di rekuperason? Pamo la ka ten kel ki el ta atxa na rua. Bo si bu kre bo, tudu vísiu é vísiu. Mas kel, si bu ten un vísiu, bu ka pode nfrenta lugar ki kel vísiu ta sirkula. Ten, ten algen ki ta fla mi é visiadu na mudjer propi. Ten mudjer dentu kaza, ma ten ki paga mudjer na rua. Kel é un vísiu. É un vísiu. Ma bo, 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 bo ah, mi N ka, N ka sa faze-l más. Ma bo ta anda so na rua ki ten kela. Un tentason ta txoma-u, bu vísiu ten ki txoma-u. É o, o mesmu kusa ki N sta ta fla-u ku es li ki bu sta ta fla di bibida. Mi N para tanbe ka pamo N ka tinha vontadi di sai o di, di faze otus kuza, nau. É sirkulu. Djobe, djobe apoiu. Minhoria di algen, er, principalmente nos kriolu, nu ten orgulhu, nu ka ta kre pidi apoiu. Midjor kusa ki bu pode faze pa bu kura kes li é apoiu. Tudu, kume mariadu é vísiu. É vísiu, ya, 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 asukra. ku- Ya. kume, ku- kume mariadu é di ki- di ki pior droga ki ten propi. Asukra é di ki pior droga ki ten. Tudu, ba, mo ki kes la ta muda é o seguinte, pidi apoiu na otu algen. Ka bu ba, si, oje, si bo bu sabi ma si bu pasa na Dunkin Donuts, un izénplu ki bu pasa Dunkin Donuts bu ka ta konsa izisti toma ses kafé, pamodi ki bu ta ba pa kel kaminhu? Yeah. Muda di kaminhu. E vísiu, nha mano. Bu ta fla algen la dentu kaza, ai ka nu poi dosi li, nu ka nu ba loja ka nu ta. Dipôs ó ku di para, dosi dja sta dentu kaza. Yo, é un kuza inkrivel nha mano. Ok, ba, nton, odja, Oi, un ku- un, un kuza li, si bu, si bu kre kons- konsigi muda di bibida, é o siginti, ó, pamodi mi faze-l, N ten un irmon di meu ki ta bebeba txeu dimás ki ningen ka ta fla ma el ta larga bebe, nunka. El larga. Eh, pamo, antis el ben pa Mérka, gosi el sta na Mérka. Ma kandu N ba Kau Verdi na 2010, N para 30 dia, kel mos 30 dia moku. N fala, bu sta normal é moku. Ai, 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 N ba Kau Verdi dos simana, dos simana moku. Ai, ai, ai. Tudu, mas el ben largal. Pamo kuzê? O ki txiga un fin, dotor fala si, si bu ka larga bebe, Bo ka ta dura txeu. El larga, ningen ka fala pa el ka dura. Bu ten ki ten un pontu, un frida, undi ki sa ta dueu. Yeah. Kel algen li ki bu sa ta fla é o siginti, inda ka txiga kel pontu inda la. Talvez otu algen ta txiga nen ka ta da konta, ta ser tardi. Mas si, si bate ki parse un algen, ka bo ki ten ki fla, bo é se amigu, si bu fala bo é se amigu el ka ta obiu. Ten ki parse un algen stranhu. Nes kazu dotor era stranhu pa nha irmon, el ka ta oial tudu di. El fla-l, Bu ten ki para. Ten ki parse algen stranhu pa papia ku bo. Bu ta duvidu más ki un algen ô familiar ô un amigu. Se ka si bu ka ta muda. É difísil. Ah, a guerra, a guerra, ya, ma. É, dja N fla-u. Ta papia sabi. Tudu algen ta muda si bu realmenti bu kre muda, ma bu ten ki sirkula na kes área li. Algen stranhu ten ki parse na bu vida. En termu di, di ami, en termu ki muda, ki N kontinua, oji en dia N ta fla, midjor disizon ki N toma na nha vida, ma é últimus 8 anu pa li ki realmenti N ka ta bebe, N ta sai sin, N ta, N ta parodi pamodi es ta fla, otu algen ta pergunta-m, nton bo ka ten un vida, bo ka ta goza, bo ka ta faze nada dis, so ami nha vida, nha parodi oji en dia pa N sai, si pa N fa, pa N panha nha família pa N fase, nu viaja, nu sta tal kau. Ya, pamodi ábitus ta troka. Ya. Ya, hábitus ta troka. Hábitus, claro, hábitus ta troka. Tem, tem pessoas ki, exemplo, bo ta, bo ta odja uns algen ta trabadja txeu, bo ta bai bo ta fla-s, ah, é dodu, é ka trabadja ma. Ma, bo ka sa intende ma el se felisidadi sta la na, sta la na kel lugar di trabadju. É sta kontenti la. Bu ka stroga mas dia. Pamodi bu ka, hoje, hoje bu, há 19 anu li ki fika. Imagina, si tu, si N kontinua na kel vida ki N sta 19 te 30, bo ben, mi ali na kaminhu di 40, N faze semana di baxu N faze 39 anu. N ka pode kontinua na kel omemu projetu ki N ben di 20 pa 30, di 30 pa 40. Ku ki idadi ki bu faze kel switch? Kantu ta idadi ku tinha ku foi kel switch? A partir di 29 anu pa riba dja N kumesa traba un un virajen. Mas ultimus tempus asin, dipos ki N ba, ma N paga monti algen. Otu kuza ki N pode ka fla asin, N invisti monti algen, N paga otu algen pa inxina-m modi modi ki bu ta supera, modi ki tu fase txeu kuza. N invisti, bon, ultimus propi 3 anu asin, N paga mas di 25 mil dólar en termu di idukason. Ok. Pa algen eduka-m. Pamodi, ker dizer bu faz dinheru, bu ka sabe guenta-l, bu ka sabe invisti-l. Ya, ya, ya. Bu ka ten nun, nun konhisimentu, bu ka ten nada. N fika ta paga, mi ku, mi tantu mi kuma nha mudjer, antis di txiga na kel parti, N fla, mi atraves di mudansa li tanbe, ki N ben ka konxe nha familia, ki oji, oji en dia N sta li. Des forma li ki N sta. Pamodi, Si N kontinua di kel forma ki ta bai, monti mudjer dretu di pasa na nha mon ta ben, ma ki ka bali éra mi. I mi ki ka da-s valor. Mi ki ka da-s valor. Pur, pur isu, oji en dia N ta fla, nah, é ka pamodi tudu kes ki pasa ka baliba, nau. Mi ki, mi ki ka staba na lugar sertu di, di txiga ate oji li. Bo ki inda ka konpo bu kabesa. Izatamenti. Ó, ku sta dretu ta atxa kel algen dretu, ta Izatamenti. parse natural. Yeah. Ya, ya, ya. So, bu sta ta fla invisti na bu kabesa, tipo, toma kursus di inxinau uh, mo ku pode implementa bu dinheru, mo ki pode implementa, modi ki pode midjora em termu di físiku, mental, bom, tudu kila ta ben através ora ki bu midjora, dinheru ta ben, ten ki ben. N Primeru investimentu kumesa ta ser na mi, em termu di físiku, uh, N kumesa ta poi nha korpu mas em dia, uh, N kontinua ta konduzi kamion mesmu, pamodi antis N ta, N ta fika ta uh, blame ma é Vamos konduzi kamion. Me Por isso, trabadju. por isso que Yeah. N subi di peso, por isso que N faz kel-li, yeah. stress ki ta leba-m faz Não é que aquela não. É que aquela não. Não é que aquela. Vou, ta konduzi você. Yeah, é que aquela. Depois, um, bate vista na mim, tudo, progresso bate bem, progresso bate bem. Ela me começa a atrair dinheiro também. Bate a família, bate melhor, bate hoje em mudança. Um monte de kes que fugi, quando um bebê para fugir, tudo bate por cima de vez. Bate perguntando qual é que vai que progresso está assim, coisa que você está fazer. Vem comprar casa, um, começa a investir no real estate. Tudo que isso acontece nos últimos 8 anos, pá, Boa que troca. Mi que troca. Yeah. Para coisas melhor, vou ter que melhorar. Erickson, que aquele alguém pode conseguir. Tudo. Tudo coisa. Yeah. Mas esse tem que te troca. Yeah. Muita coisa não tem que te troca o círculo. Bu ten ki ta ten kel, ten un palavra ki ki Armando ben li e papia nel, N kurti sen manha man, umildadi pa bu prende. Bu rinka dinheru bu invisti kantu? Pô so na aprendizadu, pô so na prende. Yeah. Mano, knowledge é oru. Yeah. É é kuza ki bu ta ba ku el pa tudu kau ki bu bai. Xan pô kel kuza li li pa bu intende. Ora ki kel ora kantu ki kel gaju Homi Leslie ta sa ta trabadjaba kes dias li dos dia ku mi li ta faze kuzas i tudu kuza e kre pasa-m pa frenti pa e fazeba el pa e pasa-m pa frenti pa e fazeba el i dipôs ta mostra-m mo ki ta fazedu ta manda ku monti pride ma ma N para N fla nha manu odja undi ki N sta li nha manu I know how to do all that N sta pagau maybe pa nu maybe dexa dinheru sirkula I'm paying you ma bo sta ta tenta pon na spot ma ma bu ta fazel midjor ki mi o ma mi N ka sai fazel that's easy that's parafuzu ki sta la pa meti pa poi pa baxu I know how to do it N kria ku pai ta fai construction all my life. Kel ki ta fala ego. É algen ku ku bu, Yeah. bu, bu sabe ma bu, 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 bu ten algun ideia kusa ki bu sa faze, mas bu ka bu ka kel ki bu sa atxa ma bo é não. Não, Bu, ka- bu ten ki baxa. Baxa. Ei, Da- baxa. Da un koxi pa dodu, bu ta per- prende más txeu. Yeah. Bu ta prende más txeu. É un kuza, é un don ki mi é bon nel, ah. Mi, eh, N ka ta mutu purfe ku bo. Ma N ta, N ta odja-u ketu la ta faze, N ta, N ta prende, N kapaz mi fika ta faze midjor ki bo. You know what I mean? Sempre assim. So- Presta atenção. Presta atenção, like, Presta mi atenção. sai pa frente, ta fla, ma bo é ma brabo, ma bo é... Just observa. Bu Kel, kel é un di kes problema ki nu ten propi também na sociedade kriolu. Uhum. Por exemplo, da foguete sempre tem condições. Yeah. É, bu ta odja, bu ta odja txeu ta fazer kela. A mim tem um bocado para quem for, odja, slow down, dinheiro que ta txera. Yeah. Dinheiro que ta txera. É que, é que bu sa ta da foguete, bu, bu, quer dizer, ma bu, bu tene, Uhum. no fundo, no fundo, bo, bo mesmo sabe ma bu ka tene. Yeah, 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 yeah. Kel-la ta pasa. As di li un algen mandou un mensaji ki fala izatamenti sobri kel kuza ki bu kaba di fla li. Txeu pesoas dja konvense ses kabesa ma dja es make it, ma dja es txiga na un sertu patamar, ma sta tudu all set na vida. Tudu mintira, tudu bullshit. Uh, ma dja es poi na ses kabesa dja ma es é brabu, ma es dja ses dja ka da. É, é, é uma forma de, de, acho que forma de influir alguém lá fora, principalmente hoje em dia na social media, é 90% daquilo que tá passa nem é que é verdade. Não, Tá nem é tá verdade. tá alguém só está vive só na ilusão. Só na ilusão, yeah. E a mim vive el txeu, só um nah, coisa, mano. O que dizer? Tenta pressionar outro alguém. So, um, nesse, nesse caminhada que você tá bem ali, Uhum. deixa eu falar em termos de, de ajuda, de não ajuda um bocado de alguém, para, para, para uma hora que bu, que bu faz na boa. Uhum. É que, aquele que, que me falou, nunca estava para trás, Deus que te deixa para trás aquele vir que tinha, mas para uma Uhum. hora que vou fazer, começa a jurar outro alguém, aquele que, aquele que você está fazendo ali sim, Uhum. porque você canta alguém que você, você te ajuda. Uhum. Mas é que se bobo sabe, só para bom, de bobo de atinge, porque porque compartilha com outro alguém, Uhum. que ela tem um valor. Coisa que não só faz em termos de de jurar alguém. Nos últimos 7 anos, assim, a gente tem cerca de 120 alguém, mais ou menos, que, que, que só de juro por dinheiro na bolsa, juro em termos de físico, Troca-se a saúde. troca-se saúde, Yeah. para um dia, então, lembra um dia alguém ajuda. Exatamente, yeah. E, e às vezes a gente passa conselho para muito outros outro alguém é o seguinte: se mim conseguir, ou se não se você está em progresso, nunca foi, que, que, sempre que foi assim. Uhum. Mas se mim conseguir, volta conseguir. Como eu te consigo. Como, aquilo que ainda falo, bolsa, se você na América, Uhum. se você conseguir ali, você consegue no parte do mundo. Yeah, e ti, yeah. Se eu chegar ali, você consegue, se você tem algum objetivo, você tem algum sonho de realizar, se você realizar ali na América, nunca. É que essa trabalha não, não comas. Yeah. Mas tem alguém ali que vem primeiro que me cubou. Uhum. Que, eu, que eu, e hoje em dia nenhum drive license que eu tenho. Te vive su, super mal. Outro tem só homeless que me enconche. Yeah. Mas é. Ah, yeah, e estou eu admirado, te pensa, mas você tá fez something extraordinário, mas você você tá na direita, mas something. No, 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 no. It's all about discipline and trabalho duro e para você conseguir ter sorte na vida. Um, Se você se muda a sorte, também é para quem que tá Que que tá tá busca, trabalha. que quem que tá trabalha. So, últimos tempos, hoje, coisa que não se tem, não tenta fazer, não tento fazer na comunidade, não tem, de não abrir alguns cão. Tudo Yeah. que eles ali fazem parte de outros amigos que me arranjam. Ok. Ki ta sta nun otu área. Nun, ot- nun, nun, ot- nun otu área. Tem un algen, uns, uns grupu di algen ki nu djunta pa nu fase. Nu sa ben djuda kume na área kriolu. Pamodi si no nu sa, si no nu sa ta vense, nu ten ki mostra otu algen ma ten otu Gosi, kaminhu. gosi alén di uh, kel spasu ki nhos tene la na Brockton, sta na New Bedford tanbê. Nu na New Bedford, nu ta nu sta na nu sta na kaminhu di di abri pa pa Rhode Island. Ok. E objetivu pratikamenti é New England interu, assim, pa nu pa nu nbrasal, pa nu pa nu djuda otu Pa el más pa frenti, ya. djuda otu otus Kel, algen. ma, mano, abo kel kuza li é un kuza inportanti, man. Kuza ku ta poi dentu di bo, tudu. Mm. Bu alimentason i tudu ta influensiou ti ki ta ben txigou na bu menti. Kel munti algen ki sa gosta di press, bu sabi, xa-m fla un kuza, N ta labanta un dia, N ta fla today N sa ta fasting, Mm -hmm. N ka ta alimenta nada. Kel é mi, N ka sabe ku otu algen, mi sa pabia nha speriensia. Yeah. N ka ta alimenta nada, N ta dexa ti tardi i N ta, N ta xinti uma felisidadi. Yeah, un limpeza. Un limpeza, un something nice, right? I ora ku sa ta alimenta dretu, bu mood ta troka. Yeah. Bu ta sta más kontenti propi, si bu repara, su fazi, ora ku bu ba gym, dja N fla-l txeu bes djuntu ku minis ki ta ben di, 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 di Zé, di Ana, kuza si. I, i I'm chasing that type of lifestyle. I N kre txiga na kel type of lifestyle di, di, di fitness, tudu kela. And it's gonna happen. It's gonna happen very soon. Claro. So, um, mano, bu, vi, bu vida ta bai di otu manera. Ó ku tini bu konsistência, konsistência na ba bu workout, ó ku tini bu konsistência na alimenta saudável. É un otu patamar ki bu ta odja ki, ki gosi li bu ka odja. Bu ka, gosi li mi LP N ka sa ta odja-l, ma N sabe ma si, pa N ten ki ta poi kel disiplina pa N txiga la. Pa bo, mi, bon, ami ta odja-l des manera li si, bon otu algen ta fla-m si, ah, bo, bu bu ka ta kansa di faze kel kuza la ki bu sa ta faze. Pamodi é o siginti, bo bu pode sa ta kore tras tudu dinheru, right? Mas o esensial si bu ka tene saúdi, ki é kel ki nu sta papia nel nes momentu, Kuzê ki kel bu dinheru sa ta ben da-u? Exato. Bo, como ki bu ta goza? Abo, mo, no, nes altura ki li bo sem pensa é na, na, mais pa frente, na período longo. Mo, modi ki bu ta trai alicerce gosta li? Há dias N sa ta falaba di mudjeres di 40, 50 pa riba, mo ki sa espetáculo. Ma bo, o ki bu sta na 20, 30, às vezes bu ka, bu ka odja-l des manera li sim, bu sta, bu sta na correria, tudo kila. Mas é super importante. Riqueza é kel ki bu ten dentu bo, é saúdi. Kel Pamodi, ku ten dentu bo. N ka sa si bu odja un vídeo ki mostra si, si N da-u 10 mil dó, 10 milhon di dóla nes momentu, ka ten ningen ki ta straga-u bu dia, pamodi bu sta super kontenti. Ma ki tal si N fla-u si, ma bu ka pode manxe manhan go? Yeah. Ou manhan, ou manhan N ta korta-u dos pé. Yeah. Kuzê ki kel 10 mil dóla, kel 10 Yeah. milhon di dóla ta faze-u? Nada. Yeah. Pamodi bu, bu, bu prioridadi é bu saúdi. Yeah. Ku kela, kes otu ta ben. Yeah. Yeah. Eric, só muitos algen tanbê ta, ta intende dinheru di un forma eradu. Muitos algen ta odja, bu ta repara ma txeu pesoas ku txeu dinheru, maybe bu ten txeu dinheru sen saúdi, sen, intende? Txeu dinheru sen saúdi. I bu, muitos algen ten txeu dinheru ma ta sta na dipreson. Ten txeu dinheru, ma ka ten pesoas na ses volta pa es selebra, ka ten felisidadi. Menti dentu des sta tudu kabadu. Pamodi ki bu ta atxa txeu ta mata kabesa? Txeu ta mata kabesa, right? Mi ku mi ku bo ki ka ten kel tipu di dinheru, nu ta fla, pora, ma es e riku tudu, sa ta kaba ku vida. Pamodi kuzê? Klaru, is ten kel ki sa ta falta, ki sta vaziu pa dentu, ka ten kel preenximentu. Ami oji em dia, N ta atxa ma nha dia fika mutu kurtu. Pamodi pa objetivu, kuzas ki N ten pa N faze na dia a dia. Bon, ma si bu ten kel txeu dinheru, bu ka ten, si bu ka tene nada enkaminhadu, bu ka tene saúdi em dia, ke bu ka tene un família estável, bu dinheru é. Yeah. Odja omi di Apple, e didika tudu se vida na trabadja. E kria uma impériu, e fre tudu kuza, ma móre, dexa tudu pa tras. Yeah. So, maybe na kel data ki el sa so ta móre, ki el sta dentu kaxon, ki arma, kel kantu ki el xinti ma, odja, N sa ta bai, dja da, dja da di meu, dja da. Maybe el ta pensaba, el ta fla, oh, si N sabia N enjoy más, si N sabia N fazeba más, N enjoy más, N trabadjaba mé. I don't know, N sa ta fla-u. Yeah. Pamodi, ó ku xinti fronta, ti ki dja bu xinti kel fronta, di bu ta ben appreciate. Pamodi, mi ma Kau Verdi N kóre risku di fikaba la, fik, su, su fladu, N sa pô na Mérka, bu ka sa ten, bu sa ten un Si kre pô struggle li, bu ka meste txeu dinheru, N ka sta stoi nha pontu. Ma ora ku bai na un pontu like ki ki bu vida ou something sta en risku, bu ta odja ma dinheru é ka tudu. Dinheru it's really nothing. E, e si tinha manera di bu midiba felisidadi, izénplu, bu pode atxa un, un família ku se dentu ses kaza, mãe, pai, fidju, tudu kuza nice, es ka ten dinheru, es ta konsigi go aguenta ses bel dretu, es ta kume dretu, es ta gia ses karu normal. Es ta sta filis, trankilu. Si bu tinha manera di midiba ses filisidadi ku un algen ki é milionáriu, multimilionáriu, sometimes kel family sta más filis di ki kes gentis li, mentalmenti. Get the point? I monti milionáriu ki sa ta daba tudu pa tinha kel tipu di life. I monti milionáriu alvês ki dja txiga na kel pontu, Yeah. es ta, ya, es ta da tudu pa es tinha kes Mi life. konxe un, konxe un nes momentu li ki é milionáriu, Yeah. ki, ki, ki gana di sta ku kel algen, ma kel algen ta da so pa dor. Yeah. El fla, pora, mi, mi pode ten algen ki N kre na nha vida, ma é kel algen ki N kre. Ma odja, bu sa ta approach kel algen di diferenti manera, mas approach ku el pa bu ten dinheru. Yeah. Kel-la ki N fla-l, é ka pamo, odja. Kel algen dinheru ka ta iludi-l. Ya, bu ten ki ser mas, mas humble. Dinheru é super importanti. Xa N fla-u klaru, é dinheru ku amor sta koladu. Pamo ka ten nun amor ki ta suporta sen dinheru. Kel-la, kel-la é fora. Mas, pa bu konstrui algu asi, é tudu, N ta fla-u, ten ki ten kel bazi li sin. Ten ki skese dinheru, dinheru ta ben dipôs. Me, me aquela, se, tudo que esse tempo que está foca de dinheiro, nunca tinha nele também. Yeah. Então, te falar ele para minha, minha experiência própria. Mas depois que foca na mim, não foca na construir família, construir uma mais estável possível, com meus sentimentos próprios, com minha paz, os outros bem também. Os outros lá tem Dinheiro caixa. bem também, casa bem também, que os outros conseguem falar, tudo bem também. Tudo bate fala, bate em caixa. Esse, é, é, para ter um vida estável tem que ser dessa forma. Assim. Primeiro, primeiro tem que cuidar de bom. Aquela que é a parte fundamental. Number one, yeah. Yeah. Cuida de bom. Como, se você repara, um monte de que alguém que é rico, o último alguém que você pensa nele é esse. Você corre de ali, corre de ali, corre de ali, corre de lá, o que você sentir, você tá rebenta em embaraço, mas não tem nada. Yeah? Há, te, há tempos um, um, um gajo que, que é um mentor de meu, um paga, aquele que você fala, onde quiser alguém paga 10 mil dólares. Eu tenho coisa, 52 anos, mas você está struggle pelo hoje, você está lose weight. Já ele contrata todo tipo de alguém. Todo tipo de mexinha tem nessa casa. Pá, mano, que as alturas que essa tá build, se empire, que essa tá porta. Hoje em dia já ele quer vá para trás, botar consigo, mas é muito mais difícil. De que mim, por exemplo, que tem 20 ou 30 anos mais novo que ele. Ok, ok. Então, boa. Yeah, exatamente. Erickson, não entra naquele ponto de business. Só gosta de ter um trabalho full time. Teu você tá guiar caminhão. Tem. Kasi me. E, mas além de caminhão, bota boi um representante de produto Herbalife, right? Yeah. E nós está fazer a bom de que as rapazes que está fazendo um nível mesmo mais alto, yeah. Mais Que alto. Que já, yeah. E a boa Zé, muito de nós. E além de que ela tem outra área que bu você tá faz gosta ali. So, falando naquele parte ali que é super fundamental, é naquele mudança que em capo encontro que alguém ali, assim, primeiro foi meu amigo, depois vem Zé, foi Zé praticamente um pai para mim, em termos de conselho. Aquela que leva toda a minha mudança, que hoje em dia ainda falo, juro em termos financeiro e não só. Hoje em dia, se você tem como fazer dinheiro online, você, yo, o trabalho só em só cada um. A mim que eu consigo viver, um exemplo, só com o trabalho de caminhão, só conduzir. Então, um online store que chama Next Level 21. No, no também de roupa de fitness, no também de coisas para meninos. Next Level 21. Yeah, dot com. Yeah. Na Shopify? Yeah, Shopify. So, aquele é um de que de um de meu me dou onde que ele estou. So, meu objetivo 10 anos assim próprio modo. Se monta para outro curso no papel é alcança top 1%, principalmente na Herbalife. Como se não for aquele dia, mi caminhão nunca foi um sonho de meu bom. Tem minha caminhão que escusa assim. E não gosto de conduzir, mas é que minha sonho que tá para todo tempo. Yeah, é que isso que se trai nele, maninho. Yeah, I guess. Um visto um pouco na real estate. Yeah, nós tudo tá jogo aquele layout. Nem mim também que tá pensar, mano, caminhão é que é coisa que incrível. Minha tenta fazer muitas outras coisas para tenta deixar aquele lifestyle de caminhão. A gente tenta day Não, trade. ei, se você gosta, tenta se você muitas gosta, coisas. ei. Yeah. No, we do it for I love it. I love it. Já get to the point que já master tudo a área dele, não sabe tudo que dentro aquele business ali, but é com um trabalho sexy. É com um trabalho sexy. É com trabalho sexy, mas pode fazer sexy. Vamos me encoxa alguém que tem um caminhão muito próprio. Que Forte. te vive uma vida incrível. Se a forma ele está sendo caminhão, nunca te sabe. Vida incrível em termos de, like, de dinheiro, em termos de físico próprio. Pamodi bu ta txiga, el txiga un altura ki el ka ta sta kuazi na kamion. Ten otu algen ta pa el. Ok. Kamion fo, ma forti propi. Kuze, gaju modi? Não, sa fala, em termos de negócio, negócio forte Ok, propi. já entendeu, já Negócio entendeu. já sta É avançado. possível, é basta bu kre. Só mi sometimes N ta dipara ta fla N ka ten tempu, ma N ta dipara ku nha kabesa munti bes xintadu ta oi kuza N ta para N ta fla tempu li pode ser uzadu pa ba dja. Kel é problema di monti algen. N ta fla tempu li. Si studu ta fla algen sa ta gasta mas 3 horas só na telefoni. Na dia, bu ka ta sabe go. Pamodi bu ka ta presta atenson na el. Sometimes more. É, mínimo. Mínimo 3 horas di tempu. Não, pamodi algen ki ta fla ma ka ten tempu propi. Maioria di algen ta fla, não, mi ka ten tempu pa fasi kel-li, N ka ten tempu pa bai ginásio, N ka ten tempu pa faze ninhun otu kuza. Mas studu ta fla, tudu algen ta gasta mais ou menos 3 horas di tempu online, sen faze nada, só scroll. Só djobi vida di otu algen, djobi otu algen Ami é vive. ka bom na scroll, ami é ka bom na odja story. Uh, am- é bom na poi. Inda inda sa ta na ladu di poi, post. Yeah, mi, mi Stuff também ta like poi that. N gosta di konsumi algu ki ta interesan, algu ki N ta prendi ku el, não só só odja paranoia não. Yeah, yeah. Bu ta atxa ma, ma, ma motivation speech ta djuda-u? Nunka bu foi kel pessoa ki ta obi txeu motivation speech? Tudu Asi? dia. Tudu dia? Tudu dia N ten ki tra pelo menu un 10 minutu. Ou pode ser na nha karu, ou pode ser na kaza, tudu pela manhan. Ó ki N ta konba ma trabadju, é só kela ki N ta kuza ki N sabe ma N ta N ta pasa dia ta ta pensa nel. I used to do that, yeah. Yeah, pamodi Good si tragedy. ka ten nada ki si otu algen sa ta faze. Pamodi às vezes du nos é ser humanu, dúvida kumesa ta entra-nu na kabesa. Oh, dja N dura ta faze es kuza, sera ki sera ki pa mi, sera ki el ta da sertu? Ma si bu sa ta obi otu algen ki sta faze omesmu kuza, ki sta ta susidi, prubléma ka sta na kel na kel na kel pratikamenti kel kuza ki bu kre faze, prubléma sta na bo. Bu ten ki bu ten ki bu ta obi bu ata linpa kes dodezas pamodi nos ser umanu tudu kuza ta entra-nu na kabesa tudu ora. Bu ten ki ata linpa-l, el ten ki ata linpa-l. Bu ten ki treina bu kabesa tudu santus dia. É super inportanti. Não, rei di inportanti e N ta faze-l, N ta fazeba el, I used to do it a lot e uh, I just got back at it, like, tudu dia N kumesa Mo ki su ta xinti? Dia ta mutu más midjor, kuzas ta kumesa ta Yeah. linha. Mi N blokia un monti di algen ki fika ta ta mandan as vezes uns vídiu ki ka ten nada a ver, uns vídius di paranoia di kuza. Foi, su ka ten más nada di mandan, N ka kre odja kel-li. No, mo kel kuza li é inportanti, bu ta txeu ta labanta bu ta obi-l, den bu ta make tipo, N ta obi-l e ka ta fase-m go hard pa N bai gym, no, not that. But na nha business, N ta fla, ok, I gotta do my thing. Yeah. Ten, ten ki ta sta riba nha, nha cenas ki N ten ki ta faze. Você entende? Então, kel, na kel sentidu li ta djuda-m Pamodi é txeu. faxi sai fora linha. Rei di fásil. É Bu ten ki kontinua. Nos, nos ser humano ten dia ki nu, ki nu bai, nu ten ki kontinua ta iduka nos kabesa. Nunka bu ka ta prende tudu. Tudu dia bu ten ki ta iduka bu kabesa. Tudu santus dia bu ten ki ta ta pô kuzas pa dentu. Aprendizadu ele, ele é infinito. Yeah. E bu pode, e, e vida sometimes bu pode sta na right path 100% si bu ka sta ta alimenta di kes kuzas li, di tudu kes Yeah. motivason, di tudu kes kontinua sempre, bu ten chance di, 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 di kuzas troka. Ten pessoas ki konstrui un império dipôs ben baxu, tudu ki ela ten. Por isso eu falo, é uma continuação. Uhum. Bom, bu ka ta odja kalker ekipa pa, Ten ki ta trena. Ten ki ta treina tudu, tudu, tudu santos dias ten ki ta Toma. treina pa txega kel un fin di semana pa da kel. Pode, algun des pode ka nin meste treina, ma es é tão bom. Mm. Pamodi ekipa fatel ki sa juga ku elis ten ki treina. Yeah. É tudu va, fase na bu vida bu ten ki ta treina. Uhum. Yeah, por isso ki N ta fala, em termo de treina mental, treina físico, tudu ki kusa la. Ka bu dexa Knowledge. nada enganau. Mas knowledge Bu ka ten meste kela, limite. bu meste kela. Tudu kela, right? Yeah, bu meste kela. Exatamente, exatamente. So, uh, modi ki prosesu di, di, di uh, Herbalife sa ta bai? Sa ta, sa tudu kuza e nice, é un uh, é trocou bu vida, kela ku fla ki é kel main, Yeah, yeah, ok? yeah. É main. Falando di, di kela. So, troca nha vida, é, por exemplo, é, é, negócio de Herbalife é qualquer, sima com qualquer tipo de negócio, é network marketing. Uhum. So, é, Network é, market, yeah. é, é ta subi, é ta dixi. Depende na bo, kuza ki bo bu faze. So, mas a mi nem é ka pamo tanto em dinheiro em si. É kel comunidade ki nunka N ka atxa na otu lugar. Pamo, Uhum. se N ta fala li sin, N ka kel algen ki pode stobi. Si bu kre iduka, ou bu ten algen ki bu atxa ma meste iduka, e, ou entra na network marketing ou ba tropa. É kel dos kuza li sin. Ou ne- Repite, então não fala, modi? ou é, é ba tropa, ou entra na network marketing. Pamo, kuzé? Network marketing ta djuda-u ten karáter. Uhum. Pamo, li bu ka pode ben fika la ta ta txi, ta faze monti otu stremu. Li bu ten ki anda na linha. Uhum. Ta kria-u kria karáter. Tropa bu ten ki bu ten ki iduka. Pamo li é algen ki ta manda na bo. Algen ki ta manda na bo. É kel dos pa, kel dos pasu li ki N ta fala. Si realmenti bu kre sigi algu dretu, é kel dos kuza li. Tropa, yeah. Disiplina. Tropa, network marketing. Es ta poi el disiplina na tropa a forsa. La djo. Yeah. Mi nka ba tropa, mas N sa ta fla, ke ki N ta atxa ma ta poi algen na kaminhu si bu sta na lugar eradu, si bu ka ten karáter, Yeah, yeah, yeah. network marketing bu ten ki ten karáter. Sinon bu ka ta make. Ma ten ten pessoas ki dja ba tropa di tantu disiplina ora ki sai, ta sai ku kabesa ka prontu. Bon, N ka sta fla di kila, ma N sa ta fla-u un izénplu ki N sa mostra. Si Yeah, yeah. bu kre kria es dos kuza li sin, é tropa ku network marketing. Mo ten ki ten karáter. Network marketing, modi ki, mo ki sa ta ser? N sa ta odja-u uh, ku konsistênsia na, na live video. Yeah. N sa ta odja-u ku konsistênsia na live video. Bo sempri, bu ka ten un problema ku câmara e do it. Não, não. Uh, Nunca, ka ka- sempre, ka foi Ka assim. sa Não, ser, ka sa ser um gosta struggle pa kes início. não nem sempre tudo coisa é struggle. So, uh, mas bu ten ki, N começa ta fla, N ten ki abri pa N faze. Alguém tem ki konxe-u. Aliás, é ka só na network marketing. Hoje em dia próprio, alguém tem ki konxe-u. Yeah. Oye, di li más 5 anu, si algen ka konxe-u, si bu ka abri bu vaz, bu ka ta fla nun dinheru. Pamodi robô ta ta substitui tudu kes otu tipu di kuza. Bo, algen ten ki konxe-u, bu ten ki ten un nomi, bu ten ki ten un brand la fora. Si algen ka obi-u, abo, oji, xa-m fla un kuza, bu bu sta faze es podcast, right? Di repenti bu para, di li 5 anu ningen ka sabe ken ki é IP. 5 anu? Bu ta- Aliás, bu- já 5 anos não, mas já já Um li. mês alguém te esqueceu. Abo alguém se esqueceu alguém rápido. Bu Por isso que eu tô falando. Se nu- se bu ka papia, se bu, se bu, alguém que tem vergonha que ta vence. Yeah, que tá. Nunca que ta vence, imagina na data de hoje. Se bu é vergonhoso, bu fala, mami, ah, minha ta papia, minha ta... Olha, é melhor começar a abrir câmara, papia alguma coisa. Vamos, de ali um ano, não, não tira cinco. De ali um ano, bu ka, bu ka ta fazer dinheiro. Yeah. Pamodi, si bu pensa kel trabadjinhu ki bu sta faze na kau di pexi, ô kel trabadjinhu ki bu sta faze na kalker kuza ki bu sta faze, tudu kel é substituível pa robô. Abo si bu ka sabe riba, bu ten ki kria un brand, bu ten ki, algen ten ki konxe-u, algen ten ki kunfia na bo. Oji en dia é ka sô bende si algen ka sabe kenha, Bu ka ta bende. Kompetison é mutu txeu pa kenha ki é más pertu di ki bo, ki sabe abri boka. Aliás, monti algen sa ta abri boka te ku bestera, ma sa ta bende. Sa ta bende, ya. Abo ki armadu di spertu ki ka sabe boka ku nada, djo fika. Ya, i sempri N ta fla, komunikason, papia, é kel númeru un skill ki bu meste Oh, ya. masteriza pa leba-u lonji na vida. Prinsipalmenti oji en dia. Oji en dia prinsipalmenti, é number one. You have to. You have to. I N ta resebe judgment di pesoas pertu di mi pamodi mi, mano, mi é super bon na network ku everybody. Like, I just bai pertu bo, N ta, N ta rápidu. Bu meste kila. N sabe, yeah, you have to. Bu meste ki, bu meste algen pa kartika. É por isso, bu ta, bu ta, é por isso, essa fogo bai fadigar, ka ta para, bo ke. Ma bu meste kamba na braku ti ku figure out o kuze ki ta Yeah. kontise. Si, senão bu ka ta kumi propi. Hoje em dia, si bu ka, si bu ka abri boka pa bu papia, Yeah. skese. Um, di li un dos dia propi, N ka sabe. Yeah, mo- minha mo- primeiro, mo- minha mo- primeiro, ninguém minha ka ta- primeiro, eh, minha compadre que era um caminhão, um hoje lá para cá, lá tá tá pôs esse carro riba troca, me falei, Edson, não sabe pôr porque eu gosto ali, não, não bem. E, não, não, sabe gosto ali. Vai piga para se frente, eu mano, qual é? Você foi aquele business ali, ah, crê, prende também, não tem minha trela e dá uma oportunidade para me com boca, caminho pagar um, caminho pagar só para uma hoje, depois vai um caminhão, bah, fica com o caminhão, bah, troca em vida. Só, deixa eu falar uma coisa ali. Primeira vez que que eles falam papo na público, era que sabe, com 500 alguém. Mas, dá gana, fala, não, perna começa a tremer. Isto é, o que eu falo na outra língua, que é que é mais pior ainda. Ah, vê, mas em Em inglês. inglês. Se mais ou menos tem uma hora, tem um bump. Eu falo, fogo. Mas, dentro do meu, bu tem, lembro que escola, bu tem que falar sim, depois bu figueira, depois bu fazer contice. Vamos, se crê um gás, que nada que sai, mas bu tem que ser presente, mas bu tem que tirar medo. Outra coisa, quem que tem medo também que tá vence. E a medo também que tá vence. Yeah. Medo, bu tá num passo. Eu falo, aquele vergonha com medo, se colar no companheiro. Esses dois é pé na sapato. Uau, aquele duas coisas que me go LP, que ela go em dom. Que tem vergonha, que tem medo. A mim é arriscado demais. A mim, pô, ainda bem, ainda bem, tá, que não tá figure out, que que terá depois. Depois, por isso que hoje você quer ali, você sabendo que o critica, Yeah. alguém quer armar melhor, também fala assim, não, ela é sorte, aquela coisa que conversa. Yeah. Ela é, é faz daquele sorte. Não, Nah, que sorte. se você tem vergonha, ouvi, ouvi bom que você está na casa. Se você tem vergonha, a boca de farinha. Boa de dinheiro. Você tem vergonha. Para que tá chama pessoas que até carro online. Tem pessoas que você tá faz show business, real estate, anything. You could be way more successful se Yeah. você estava online. Se você tá pôr a presença online, você poder vender mais caro, poder vender mais casa, poder vender mais qualquer coisa. Se você usa aquele online tools ali que não tem, que é uma máquina de dinheiro. Facebook pode usar, social media pode usar como máquina de dinheiro, Yeah. pode criar o brand, pode vender tudo boa coisa. Coisa que tá chama tá pessoas que tá fazer. ka ta bai online pa da kara pa papia. Um, aliás, acho que, que parte fundamental. Ta atxa ma es, es ka sta pronto. Oh, tem que ser perfeito. Alguém sta associa um spinho tem nele assim. Who cares? Monte alguém ta, ta aquele coisa, ah, não tem, não tem. Vergonha. Outra vez é, é vergonha. Outras coisas, é ta atxa ma bu ka, bu ka sta pronto. Nunca bu ta sta pronto. Vou fazer, mi também era coisa. Se eu um tento, tem que estar pronto, bu, não, não, não ta fazer nunca. Pamo, hoje dja pasa, manhan ta pasa, bu ta atxa normal, na, xa N ka faze. Também tu paga bus kusa. Mas odja, di sedu ki bu kumesa, midjor. Ami si N sabia, N ta kumesa live video desdi kantu mi nha Merka, xa N fala klaru. Bu dia dja staba mutu mas bon, Oh, mutu oh. mas bon na, na kusa. Tudu kusa. Yeah. Mas, Yeah. de fala, é kela ki é problema di monti algen, otu algen. É sima, é sima kantu ki N kumesa faze nhas primeru vídeo motivason, é ka éra fixi sima kes ki N sa ta faze gósi. N ka ta fazeba el rápidu sima N sa ta faze-l gósi. Progresu, é dia por dia. Podcast, N ka ta konsigiba fazeba podcast sima ki N sa faze gósi. Yeah. Un bês N ta tinha pergunta, N ta kuza tudu konjeladu, N ka ta ta poi kabésa pa baxu, N ta djobe. Mi gósi N ta ben ta xinta ku bo. Na nha menti N sta konsienti ma kuza sa ta bai trankilu. Yeah, yeah, yeah. Tanbe N sabe enerjia ki nu ta ben. I know ma mi ku bo nu ta konekta, ma it's, it's gonna be nice. Yeah. Nu ta vibra di kel mésmu manera. Yeah. But uh, you just gotta start it out. Figure out Começa. along the way. Bu ten ki kumesa. Figure out along the way. Kel pasu más, más kuzadu, más uh, deskonfortável é el kumesu. Aquele começo. Basta di kumesa, It become automatic. Oji di manhan, di outro manhan, dja bu ka ta xinti. É mo- oi, odja, te algo ki bu sta deita un algen. Bo, si- kel perspectiva di início, coração ta fika ta bateu sima ke ke. Ó, dipôs bira normal. Depois Passando de um ano, dois, de boi, é whatever. É whatever, right, É, right, right. no início, nenhum pediu que ta kre junto com ele. Nham pega, pô, só tem flava, só tem flava aquela manga que Bom encosto, yo, you just gotta do it. Yeah, man. tem, Pa tem tudo que alguém, faz, tem que faz. pa tudo alguém que se tá olhando na casa, no YouTube, uh, não tá falou, hora que tem um visão, um sonho, Yeah. uh, um, um que bu importa com o judgment de pessoas. Que ele é normal, que ele é preço que tu paga na Yeah, caminhada. it, it, it que bu importa com o judgment de pessoas. Um, ou, às vezes, nem sabe aprender umas coisas ali na conversa com um amigo. Amigo, assim ali, ah, não sei se não consigo explicar ele com palavras que você entendendo. Mas bom, amigo, que falou uma coisa agora ali. É por isso que tem que estar trabalhando na boa cabeça, para você direito, para você saber receber coisas. Yeah. Para morrer, às vezes, me tá falando uma coisa, me pode falar, vou estar sendo estrada um alguém tá fazer assim. Hum. A boa, mo que bolsa com a cabeça para botar mal. Yeah. Você entende? Mas pode Que alguém já fazer, eu já sei caminho. Já fazer já sei caminho. Vou te passar de dentro, vai para ninguém não gosta. Você fica. Que é o problema. Yeah. Você Yeah. entende? Então, é, é aquela que, yo, vida é tudo coisa também no final. Tem que estar tem que estar com a cabeça, tem que estar trabalhando na Yeah, cabeça, tem que yeah, saber yeah. quem que você é. Você, what I have done, what I have done. Melhor que um hoje um comentário de um alguém na social media negativo against me, da falei, yo, mano, you know, o que é que eu faço? You know what I, you probably know nobody sei que tá põe aquele comentário lá. Bom mestre que lá. Yeah. Por exemplo, Imagina, imagina eu posto um coisa, só comentário é positivo. Yeah. Aquela coisa que tem um impacto. Tem Tem, impacto, tem é. alguém que tem que se sentir chocado. Principalmente que é alguém que se sente chocado é aquele que mestre próprio. Como é ele que mestre aquela mensagem. É que aqueles que ser comentário positivo, não. Que esse que tocasse. Que esse entram de acordo com o bom. Yeah. Aquele alguém que se papia mal é aquele que mestre o aquela mensagem próprio. Ele, yeah, yeah, sometimes. Yeah, é ele. Para duel. Exato. Como que responde Mariano? Para duel. Como ele tem que entrar naquela área lá. O que faz nada Mariano diretamente a ele. Vou pôr simplesmente um curso lá fora. Que tá branco para todo alguém. Como que toca ele. Yeah, É ele que sabe É ele que se mestre dele. Yeah, Ele que doe. Yeah, yeah. Voltando àquela certa fala com os rapaz jovem que muito de nós está reach out to me, tá, tá desabafa coisas de vida que se passa, que aquela, Yeah. Eh, Naquele ponto ali, tem um ditado que um homem tá falando, mas na vida tem três tipos de alguém. Tem uns que tá fazendo acontece, tem uns que tá hoje tá acontece, tem uns que sabe que o zé que tá acontece. Escolhe não onde que vou crescer. Me sabe, mas vou crescer um alguém, uh, vou crer, vou crer, whatever, vou crer, vou crer ter um vida estável, vou crer ter um, um futuro direto para bobo, filho, boa mulher, tudo que lá. E fuge de medo, master, qual tem medo? Masteriza de onde comunica e uh, trabalha hard na boa cabeça, para uma hora que você direito com a cabeça, julgamento de alguém, coisa que alguém pensa, deixa de pensar, é lá com esse. A bolsa direito com a cabeça, você sabe que você está fazendo, vou fazer cenas. Fazer cenas contigo, mano. Será para minha mano Electro, ele que tá fazer cenas contigo. Yeah, shout out. Yeah. Esse mesmo, tem que fazer coisas com isso. Ele foi coisas contigo, Yeah, mano. yeah. Tem que fazer, uh, ale, uh, Erickson, uh, ten algun otu pontu ki nu pode toka nel ali? Uh, N ka sabe si dja nu toka na tudu área. N ka E sabe foi si algun algen faz algun pergunta na live N tanbe ka ki sabe era tanbe, N ka interesanti sa responde. N ka sa ta da atenson na live, pô, sometimes N ta kre foka na kes Yeah. na kel nice konversa. Oh, nu tene bon audiênsia por akazu go. Nem Uh, konta N ka da. Família, uh, si nhos tene algun pergunta pa kel joven li ki sta ta faze uh, kuzas, uh, un joven exemplo, sima ki N fla na inísiu, si nhos ten pergunta, nhos pode faze li, N ta faze-l ali diretu. E el tanbe ta lê, pô, el tene la la sin sin, N ta spera ki nhos tudu sta dretu. Uh, Nunca sei di meu li sa ta tranka, mas anyway, si tene bu pode faze, N ta ba responde. E Elector sta li na vídeo. Elector, N sa ta fla bu nomi, ma nem ka sabia ma staba li na vídeo. Nem ka sabia ma staba ta odja podcast. E uh, N ka sei si nhos tene pergunta li. Uh, foi un excelente conversa e kel kuza li N ta fla pessoas el txeu, ma N ka ta para di fla, you know, é Black and White sta sempri uh, aberto pa uh, kolabora ku kenha ki sa ta faze kuzas dretu, puzitividadi, kela ki nu ta zela pa el ali. Nton nu kualker you know, manera ki nu pode kolabora, let me know, we can Klaru, do it. klaru. Não, Alguns, alguns debati di alguns temas, algum, você entende? E quarta-feira ali tem mais um podcast ku menina na komunidadi ki acho ki se área é psicologia mesmo. Espetáculo, é kusa ki algen meste obi. Psicologia, yeah. E fala ku mi, explica muitas coisas e bu ta intende próprio ma kada kenha ten se área. Yeah. E explica muitas coisas ki tudo tem um porquê, you know, pamodi ku ta behave di un certa manera, Yeah. e ten un porquê. Exato. E dipôs e, e abo é ka si, bu pode troca-l si bu kre. Claro. Ten ki ta atxa kel frida, kura kel frida, e sa ta explica-mi muitas coisas, I like that. E É aquilo que você está falando, nós tudo tem que passa por aqueles processos, assim, mas eu tenho que crer. Yeah, yeah. Tem outro alguém que Yeah. crê. go. N kre manda un shout-out pa nha mano Samir tanbe, un odja me sta li, un odja me poi komentáriu la, é nha grandi brother, e nu ta dialoga, N ta prende txeu ku el tanbe. Samir, Samir, fa kal ki é nha maior sonho? Acho que, acho que ele é um pergunta que sei lá. Samir, N ka, N ka konsigu oi kel pergunta go. Un del, kuzas sta sta tranka ta ben. Kal Ma- ki é o maior sonho? É. Ma, oh yeah, oh yeah, kel ki, yeah, sa bon pergunta. Bom, minha maior sonho é o seguinte, é deixa legacia. Bom, hoje em dia é aquela que ainda vive para ele. Faze, deixa acontecer, né? Espalha para o mundo. Quem sabe, que os outros custos também há por trás. Ah, chão, chão, chão frisa ali para mim. Às vezes outro alguém que pode cantar. Outro alguém está fazendo, não, ah, vive hoje, esquece de manhã. Mas minha irmã só fala, já tem 20 anos ali. E se imagina, desde que eu ali, ficar com aquela ideia assim, ó, vive hoje, esquece amanhã, nunca tem que chegar ali. Meu sonho é ajuda, sem nada, sem pensar nada em troca. Deixa, deixa, deixa na coisas acontecer. Ok, vai de ali para lembrar, em algum ponto não está lembrado, certo? Ah, é, por causa de Erickson, ou por causa de coisas que Erickson fala, ou coisa que ele mostra, minha vida muda. É que ali hoje em dia, mas por causa dele, minha, coisa- minha, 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 minha vida se trocar hoje. Exatamente. Meio que ele, que ainda vive para ele, hoje em dia. Yeah, aquele sonho, tem um sonho grande, nha mano. E, mano, um hora. Para lembrar, só funcionar aquele aquele mozinho que sei lá, pô, ele não ele bebava mais bicho. Só tem alguém, muito alguém. Era bebava nesse tempo. Ele ia passar a hora. Yeah, yeah, não, não. Ele dá licença, ele dá licença. Yeah, Bom, que yeah. outros sonhos, que outros custos acontecem naturalmente. E casa, carro, que bens material, que isso acontece naturalmente. Yeah, aquele podcast ali e, e tá batendo impacto na vida de pessoas. Yeah. No doubt. Pô, acima que eu falava boa naquela hora, não sabe falar boa, mas tem pessoas que uh, tá falando e esta vive que é lifestyle, right? Que não tá viver, but não best, que é all out. Right. Uma hora que se me falou que é 104 parede, esse que crê que é lifestyle. Esse crê anda direito. Mas é um struggle para esse pessoa deixar que é lifestyle. Então é um bom podcast para alguém que quer fazer aquele switch, you know? Yeah. E, de, e fazer aquele controle na vida de forma inteira, familiar, se é que fala, físico e financeiro, tudo que é lá. E botou aquele podcast ali. Como tudo tem seu espaço. É um que te abrange aquele outro. Se você trai numa área, aquele outro só falta, da capa pesa para aquele lado lá. Você sente uma coisa que você está querendo bem. Coisa que você está querendo bem. Se você está falando, vou pôr isso, você tem dinheiro, mas você tem saúde, você está mais está hospital, o dinheiro que te serve para nada. Yeah, minha mano, dinheiro que te serve para nada. É aquilo que você fala, tem que ter um balanço, é um balanço. Tem equilíbrio, equilíbrio all the way around. Aquele é uma palavra que não abre, que fica com na cabeça. Yeah. Tem que ter um equilíbrio all the way around. Yeah. Yeah, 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 um equilíbrio all the way around. E N ka sei ki pontu más ki nu pode troka nel, acho ki nu faze un óra li, I don't know. Dja nu fala na txeu pontu, mas kusa ki mi N pode dexa pa komunidadi é o seguinte, é, si bu sa ta odja joven, mi ku bo nu konsidera nos kabesa joven, mas nu sa joven inda, sa faze kusa kontisi, sa ta mostra izemplu, kel-li é ka ta, é ka nun ignoránsia, é ka pa bu odja, oh, es é otra bes, ô es sa ta papia un kusa ki ka ten, tudu dia sa, tipu un repetison. Odja, pa kuzas kontise bu ten ki repiti. Ya, ten ki ta repiti. Tudu kuza, pa el ten susésu memu, pa el toma kaminhu é repetison. Ka bu faze oji pamodi bu atxa ma é kansativu bu torna volta pa tras. Tudu kuza pa kontise ten ki ten repetison. Faze algu kontise é o siginti, é ka só fla, bu ten ki ta martela na el tudu santus dia. Exatamente, ya. Every day. Every day. Nton odja Ana di Pina, nha grandi amiga, i N ten txeu ruspetu pa el. I na kel idadi la ta panha se gym konsistenti. Konsistenti. Gosi el sta fla ma é six pack ki el kre poi. El ta poi? El ta poi, el ta poi, el ta poi. N ka ten duvida. Ka konxe nun algen tanbe más disiplinadu ki mudjer. Ya, na, se disiplina é next level. I el ta kontaji tudu algen se volta. I odja go, el ta fai se live video, right? Sempri, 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 sempri. Yeah. Se live video ta ten impatu na mi, without you knowing. Yeah. El ta ten impatu. Ó, ki N odja-l, N ta fla, ma, ma Ana ten kel disiplina la, um bes bai si. Otu algen ta atxa boring. N ta fla LP, nhu, nhu meste panha, nhu, nhu, Yeah, yeah. nhu meste panha, nhu gym, ah? Nhu meste panha. Odja, xa-m fala es kuza di jináziu li. Bom, mi tanbe tinha el antis, N ta baba, N ta bai, N ka ta bai, N ta bai, N ka ta bai. Mas, mas un vez, nu sta fala di konsistênsia. N ka ta odja nun prugrésu na mi. Ta kumesa ta bai dentu kel ki N sa ta xinti ma kusa ta pega, N ta kumesa fala off. Kes primeru dia di gym propi, mo ki en vez di bu odja rezultadu, mo ku ta intxi más txeu. Não, mas mo, não, qualquer treino, bu ka, se, se você espera odja resultado num mês ou dois, esquece, bu começa, bu, é que aquela não. Bo, bo bem odja progresso de aquele que bu, aquele mês que bu começa é de 6, 6, 7 meses para riba. Bo é real results, tem que dar um ano pelo menos. Ken ki sodja ku músculo, pode txeu anu é algen ki ten kanta anu ta treina. Djo ki dja ker da un anu, dja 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 fika hábitu, dja bu ta bai la sen bu kre go. Dja go bo ki sa e bu kabesa Faz, kre bai la própi. faz un challenge ku kabesa. Ami mo ki kumesa ta vense un monti kuza eu skese. N fika ta faz challenge. Pa N da nha kabesa un presenti N ten ki faze es kuza kontise. Ya, por exemplo, N ten N ta N ta poi un objetivu like, na dizembru N kre viaja, por exemplo, pa Bahamas. N ten ki faze es kuza li ti txiga dizembru sen para pa N toma nha kabesa presenti. Si N ka da é tipu un punishment. N ka ta faze-l. N ta fika ku el na konsiensia, pora, N ka bai es kau li. I, i kuze ki ta kontise, N ta po algen nha tras sabe. Pur izénplu, N pode fla nha mudjer, N pode fla nha fidju. Si bu kre pa kuza kontise, bu fla bu fidju. Poxa, bo kudadu, N ta fase tal kuza na tal data. Ma el ten ki txoma-u atenson. Ok. Pa kuza kontise, algen ba ta txoma-u atenson. Bon stratéjia. Bu ka, bu ka ta, ka ten komu bu fadja. Pamodi, tu sabe ma ten ki, é pamodi ki bu ta trabadja tudu dia. Ami é kel ki oji em dia tu konpara kel ku dos kuza li. N pode adeta uma ora di madrugada, N ta trai 5 ora, N ta lanta simé pa mai. Mas se eu, se por exemplo, N tene algu pa N fala pa mi, komu é ku un obrigason, dja N ta lanta la 8 ora, o la 9 ora. E kel ki é problema ku monti otus kuza. Si bu pol na kabesa ma bu ten ki fazel, si kre bu Bu ten ki faze. Ten ki lanta bu bai. É, é, kel é ginásio. Ginásio, bu ten ki bai, ten ki bai. Yeah, yeah, Esquece. Yeah. Fazer como o trabalho. Não tem- Se o cabalho cagar. Yeah, yeah. Mó trabalho, já tem que ter pôr mó trabalho. Yeah, yeah. E, mano, Erickson, thank you pa bu ser ali na Black on White Podcast. E, oh, oh, kel é segundo vez, né? Família, kel é segundo vez que Yeah, saí. kel é segundo vez. Eu esqueci. Normalmente tá que pessoas vêm duas vezes. Tava falando no início, like, oh, já estava ali uns tempos no Yeah. podcast que não fazia, you know. Ma N ka fla kila, ma ya, ta ben ten terseru bes, konserteza ku bo, ta ben ten terseru bes, kuartu bes, nu ta ben xinta li, nu ta faze alguns tipu di dibati sobri Yeah. anything, you know. Yeah. Nu kre faze impaktus puzitivu na vida di jovens, ok? Yeah. Não só pa nu fla jovens, ma ten un otu kaminhu ku pode sigi, pode faze, Principalmente se você, se você na América, man. principalmente se na Merka. Yeah, mano. foda-se. Ten munti oportunidadi li, man. Ten Yeah. munti oportunidadi. Dimas, bro. E Merka é ka un país ki bu meste ba skola pa bu be No. successful. No. Bu ka meste nen studa 4 anu dentu kel país li. Bo ba koléjiu? Kualker. Ki koléjiu? Maioria di ken ki ba koléjiu sta na Walmart. Só, é só pa, é só pa N fla kel-la. Koléjiu? Nen inglês N ka prende ku el. Pa bu toma E, mas pa bu vense bu ka meste tudu kel-la. Pô, ma tudu kel mensaji li manda-m. Yeah. Você, você é famoso. E, não, é trabalhador ki manda munti mensaji. E, yeah, Merka é un país ki. É karkel tipu di kuza ku faze ki bu poi hard work first. Yeah. Não, não, tem que acontecer assim. Hard work, bu Yeah. labanta, Yeah. bu zela pa bu, tra bu trabadju ku sa ta faze, bu kontrola, bu piskiza, bu master kel área ki bu disidi ma bu kre bai nel, bu kre sigi na el y bu ta succeed, bu ta vense dentu del. É provadu ma na mundu interu, abo, abo tudu business, kualker business ki abridu, Yep. na, é, é 10% ki ta succeed, muitos outros ta fitxa porta. Uhum. Kes ki ta fitxa porta é kulpa di kes pessoas ki, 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 faze, ki, ki ka fazel dretu. Bu ka kria coragem pa bu, pa bu bai. Like Herbalife, a lot of people try to do it as Yeah, a business and they fail. It's not for everybody. It's not for everybody, I get it. Tudo alguém que, se, que, que nasce para fazer negócio. But if you want to succeed, you can do it. É, bu tem que ta fai tudo que é step. Tem alguém que já fazer que chega lá na success. Tem alguém que, muito rapaz tá compra caminhão, tá vende caminhão. Mas mim tá fazendo, tá comer tudo semana, direito. Bu tem, bu tem que pôr aquilo na cabeça. Se alguém ia fazer acontecer, é para amanhã te acontece. Yeah. É bom que é que se fazer direito. É bom que se fazer direito. Yeah, por isso. Cria aquela humildade, bem perto de alguém que já fazer direito. Yeah. Às vezes ele põe um post online e mostra falando, oh, porque ele só conta mentira, você tá vendo. É, mano, mesmo fazer. Que eu acho para uma boca fazer, mas ninguém mais que está fazer. Yeah. I can do it. Yeah. So, cria aquela humildade, chega perto de pessoas, perguntas, mas o que está fazer? Não, de que o melhor caminho próprio que pode alcançar portas para abrir é a humildade. Tem que Antes ser de- humilde para pedir. Antes você tá falando, ah, é mentira, é, é que fazer, é sabendo o sonho, é cre... Não, bem nele, falo, mano, mal que tá fazendo e cre... e prende também. A minha dura ali, você tá struggle e maybe outra coisa, é aquela humildade que Armando fala, me desse que tempo nunca te esquece, aquela humildade pô, prende mais por aquilo, mais conhecimento, ok? Erickson, voltando, boa. E thank you por bem ali. I'm looking forward to have you again. Prazer, mano. Prazer, minha mano, Thank se you so junto much. sempre, ok? Despide de nós pessoas ali. Yeah, gente, em primeiro lugar, obrigado pa pa assistir. Ta spera ma nu papia algun kuza li ki pode inspira algun di nhos pa ma nos tudu ben di ladu la dja nu sabe modi. E nhu subscreve na na Black and White, kel valor ki gaju li sta ta poi na merkadu kriolu principalmenti é pa dja staba la ta bai mas txeu, mas é é nos tudu ki djunta mon ki ta pol la riba. Pamodi es podcast li merese merese sabe pelo menu num num 10,000 E, e, subscribe. no, Ko txiga no, la inda? e 8 8 e tal, yeah. Yeah, Não, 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 não sou não. na bom caminho por acaso, mas aí de gosto que vai para frente, já não sei também fazer no outro ritmo, mais consistente e não sei te look forward not to do it once a week, we might do it twice a week, So, something like pamodi that. kel é kuza ki ki é ka tudu algen ki ta papia del. So, nu meste nu meste kuza di kel-li nu kombinadu, ma pa pa kuza kontise nu meste más apoiu tanbe. Yeah, sa monti pessoas e N gosta di manda shout out pa monti pessoas ki ta sta sempri li fin di semana e ta suportamu, ta suportanu Black and White sima Kentura di Pina, el é un gajo ki sempri N ta odja-l ali. Nu teni Elisia Rocha, nu teni Alector tanbe N ta odja-l ali, nu teni Sheila ki é Sheila bu kolega la, dja N odja-l Oh, nha sempri. amiga. Ten odja-l senpri li ta suporta Eliseu Oliveira senpri ta sta li ta suporta Nha manu Samir desdi inísiu N odja e sta ku nos E minês muitu obrigadu Black on White é li ki nu ta nunka nu ka ta fuji di kel inspira, motiva i ilumina Ok é kela ki nu ta sa ker Rui Teixeira senpri N ta odja-l ali Ya nha manu Ana Rosa Minês di Herbalife nos tudu nos tudu nos é kul Azel N staba la ku es ki Ana konvida-m bai N fai nha ezersísiu E sabe Bu faze bu 3D body scan? N fai nha 3D body scan, ten nha rezultadu li na app, tudu kuza. Ya, kel é otu kuza ki nu sa ta oferese algen di grasa. É tudu algen ki kre faze, é so é so é so enkontra en kontaktu ku nos. Pode, pamodi kel é un un manera di sabe tudu kus númerus. Ki anu ku ku kumesa na na ba kuza na djuntu ku minis? Mi kumesa na 2016. Ok, ok, ok. Pamodi mi mi dja ma trena la a few munti bes antis. Yeah. Yeah. I, I did. Bu ka konxe mi, ma mi ta lembra, mi ta lembra dizer dritinho. Mi bai lá já treina na rua, na summertime, da baba. Mi ta, minha casa, não tinha casa like naquele outro lado, Harvard Oh, ok. Street. Yeah, mi ta andaba pa lá, mi também ta treinava tudo dia de cedo, mi pagava aquele fee de mês pa Ah, na, mi sabe, mi ta saindo no Befa. Mi ta vinha lá beza só fim de semana, assim. Yeah, tem chiba aquele parking lot ainda fazer. A homem era mi com mais um alguém ou coisa. Era só junto com mulher. Mi bai lá treino lá desde 2017, 18. Yeah, yeah, na minha 2017, 18 já está lá. Te lembrar de dizer, então, te andar a unha assim, te andar, então, então, te treinar assim, sabe? Então, ele vem da de tarde, vem de sério. E, enfim, menina. Antes de no feature, deixa-me deixar ali no, no podcast, assim, é o seguinte. Pamo, principalmente nós que vem de, de CV, tudo nós na Cabo Verde ta bende algo. Kel kel é kusa ki N sta nhos ke pa odja si ta si bu kre faz dinheru bo bu ten ki pensa nes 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 sekuensia li. Pamodi, na Kau Verdi tudu algen ta bende un algun kuza. Sô ben stranjeru dja ta skese tudu kes kuza la. N ta dimira modi ki algen ta ben stranjeru ta skese di kuza ki ta poi dinheru na bolsu. Skese. 10 dóla, 20 dóla, 30 dóla, kel ki ta bira 1000, ki ta bira 2000, ki ta bira 3000. Nunka bu skese di kel-la. Ka bu torna un oportunidadi down sô pamodi bu sta odja ma é poku. Na Kau Verdi bu ta bende ba pexi, na Kau Verdi bu ta bende ba lenha, bu bende kaskadju. Bu é Merka dja bu ka ta bende nada más. Yeah. Li ki é lugar di bende. Li ki é lugar di bende, yeah. Ok? Isso fica com aquela. Se bu querer fazer dinheiro, bu tem que bende. Um odja un algen fla pa N abri uh, sessão de pergunta, parse-m é Adélcia Rocha. Uh, se nhos tene pergunta, oh Adélcia, mo ku nu tene podcast quarta-feira. Kenha ki tene pergunta nhos pode faze. Uh, N ka sei se tene pergunta ou não. Se ka tene pergunta, nu ta wrap it up. Yeah. Se tene pergunta, nu ta responde. Se ka tene, nu. Tene pergunta, família? Tene pergunta ou não? Elvis Moxa, tudo dreto. Elvis também é mais um que nu ta ben tene li na Black and White Podcast. E Erickson, Elvis, Elvis Barros, Hum. nu ta ben tene ele li na Black and White Podcast. Bom gajo. Bom gajo e ele também é um jovem exemplo. Yeah. Um jovem Yeah. exemplo. Gosto de Elvis na bom, na pior, na monte de coisa. Não sabe, mas tem Yeah. bom El- história. Elvis no, no ba escola e troca junto, Nicole. Oh, Yeah. Pergunta ele, era excelente aluno. Tá, tá fazer para trip no, na, na, na net? na net, yeah. Eu lembro que me vai também. No escola. E é Ok. filme, né? Thank you. Nós estamos junto, ah. Qual é o favor que tá fazendo? Oh my God, essa pergunta. Factor, foi assim. É um monte de perguntas. Não gasta se Se pergunta, você se só visse, né, comentário. que se provavelmente, mas, né. Menina, não fica fixe, não fica fixe. Ai.